رسول الله ربانا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ظمئت بنا الأرواح إيمانا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Вай юьйш хьадогӀуш ду сират элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахьмад Фарида окху шен жайнахь элча, Ӏалайхиссалам, дуьнен чу валале, цунна бух буьллуш, яккхий билгалонаш гайтира Дала, царах кхо билгало яздира цо. Хьалхарниг Замзам ахкар дара, шолгӀаниг кхо яздинарг Ӏабдул-МутӀалиб нузур дар дара, хӀинца кхоалгӀаниг Къиссатул Фил дара. Ткъа тӀаккха ладуьйшур ду вай, хьалха дийшира вай, делахь юкъа деснарг хьаоьцуш. وهذه الحادثة أثبتها الله عز وجل في كتابه العزيز. Сийдолчу лераме Къуръан чу Дала сацийна ду хӀара, и хӀума доьжна хилар. هذه الحادثة, хӀара доьжна долу хӀума, أثبتها الله عز وجل, Дала сацийна ду, яъни Дала хьадалийна ду, في كتابه العزيز, шен сийлахь жайни чохь, яъни Къуръан чохь. Сурат Фил ду кхунна, Къуръан чохь. ТӀаккха и бакъ хилар Къуръан чохь деана вайна, وأشار إليها النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамар ишар дина цуьнга في أصح كتب السنة, суннат жайнашха уггар сахьихь долчарна чохь, яъни Аль-Бухари ва Муслим чохь. وأتت تفاصيلها. ТӀаккха дакъошка доккхуш и дуьйцуш даьхкина في كتب السير والتاريخ, тарих, сират, цхьацца жайнашкахь. وذكرها علماء التفسير في تفاسيرهم. Тафсир дина Ӏеламчу наха шайн тафсиршкахь дуккхаза хьеха а дина. قال الله تعالى عز وجل, Дала боху Къуръан чохь: ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Хьуна ца дайра, боху Дала, ша оцу асхьабул филах динарг. ألم يجعل كيدهم في تضليل. Цара йина йолу кӀело ша галъяьккхина ца гира хьуна, яъни цара хьулдина долуш долу хӀума, яъни цара тӀедаьхьна долуш долу тӀом уьш эшабарца дерзадар боху ду цунна. МаьӀна йолу дерригчу. وأرسل عليهم, Дала царна тӀедахийтина طيرا أبابيل, тобанашкахь олхазарш, ترميهم, царна детташ цара, بحجارة من سجيل, тӀулгаш. فجعلهم, уьш бина Дала, كعصف مأكول, Ӏийшина охьатесна хӀума санна. قال ابن كثير, боху, رحمه الله, Ибн Касир вай мила ву? Тарих яздина, тафсир ду кхуьнан. Ибн Касир тафсир девзаш ду вайн. ТӀаккха Аль-Бидая ва Нихая олуш тарих ю кхуьнан, кхин дуккха а жайнаш ду кхуьнан. ХӀара Миззи, Ӏалламатул Миззи муфти, цуьнан мутаӀаллим хилла волуш, тӀаккха Ибн Таймия, рахьимахуллах, цуьнан мутаӀаллимех волуш ву кхуьнан. Ибн Касирас боху, рахьимахуллах: هذه من النعم التي امتن الله بها على قريش. ХӀара Дала деллачу ниӀматашха ду хӀара Къурайшна Дала. بما صرف عنهم من أصحاب الفيل. И пил далош баьхкинарш Дала цунах дӀахьовзабарца. Яъни Абрахатул Хьабаши вара кхуза. الذين كانوا, уьш хиллера, قد عزموا على هدم الكعبة, КаӀба дохо ойла хилла бара уьш, ومحو أثرها من الوجود, хиларх цуьнан лар дӀаяккха лиънера царна. فأبادهم الله وأرغم أنافهم, царна луъург чекх ца даьккхира уьш, эшийра Дала, وأضل عملهم, церан болх бохийра Дала, وردهم بشر خيبة, вон эшамца Дала юхаберзийра уьш, وكانوا, уьш хиллера, قوما نصارى, насара. Яъни эрмалой динехь болуш, вай эрмалой динехь болуш христианаш. وكان دينهم, церан дин дара, إذ ذاك, оцу хенан чохь, أقرب حالا مما كان عليه قريش. Оцу къурайшийн динал гӀоле дара церан дин, من عبادة الأوثان, жӀарашна Ӏибадат деш ма бара Маккахь берш. Уьш насараш цхьана дин тӀехь, шайга жайна доьссина цхьана пайхамар тӀехь бозу бохуш бара. ولكن كان هذا, делахь хӀара дара боху, من باب الإرهاص, цхьа кхаъ баккхарш долу декъах, والتوطئة لمبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар вале бух буьллуш Дала гойтуш билгалонаш яра уьш. فإنه, и пайхамар, عليه السلام, في ذلك العام, оцу шарахь, ولد, вина ма вуй, على أشهر الأقوال, хӀора девзаш дешнаш тӀехь. ولسان حال القدرة, оцу хьоло, хьела матто вайн дуьйцу, يقول, ша олуш санна, масалан: لم ينصركم يا معشر قريش, ХӀай Къурайш, шу Дала толийна дац шуна, على الحبشة, оцу хьабашашна тӀехь, لخيرتكم, шу дика дара аьлла, عليهم, царал, ولكن, делахь, صيانة للبيت العتيق, Дала шен цӀа, яъни КаӀба лардар дара иза. الذي سنشرفه, тӀехь Дала ша сийлахь дийр долуш ду, ونوقره ببعثة النبي صلى الله عليه وسلم, элча Дала ваийтарца ша дийр долуш ду. خاتم الأنبياء, пайхамаршна тӀаьххьара вогӀур ву. Яъни, хӀокхо бохург хӀун ду, Къурайш, жӀарна Ӏибадат деш болу къурайшаш, уьш Ӏийса динехь бу аьлла насараш ма бу хьабаьхкина. Уьш цаьрца тӀом бан богӀучу хенахь, хӀокху къурайшашал а хьалан гӀолехь бара уьш, хӀунда аьлча шайгахь китаб долуш, тӀаккха царна дин самави долуш, царна дин тӀехь бу шаьш бохуш ма ю, Абрахат Хьабаши вар бахьана, вай ма-аллара хьалха. Ӏарбой цига баханчу хенахь Абрахатул Хьабаши шена маьждиг динера, доккха каниса йина. Цига цунна дӀагулбан лиънера, Ӏарбой берриге мушрикаш уьш КаӀбе дӀагуллуш бу. Ша хӀун меттехь каниса йийр ю, Ӏарбо верг, Ӏарбо воцург, ша верг, насара мел верг кхуза хьагулбарийта. Буьйсанна къайла ваха а вахана цигахь Ӏарбочо чохь талор дина, церан каниса чу а ваьлла, бех а ваьлла, и жаьла, АргӀаж дӀасахьекхна. ДӀасавахана, дӀаваханера цигара Ӏарбо. И болх хаа а хиъна Абрахатул Хьабашис. И хьаьжцӀа церан дохор ду ша, Ӏарбой шайн килсах кхаьрдина иза, ша царна бекхам бийр бу, уьш хӀаллакбар царна. Доккха эскар кечдина Абрахатул Хьабаши вахара Макка йохо. КаӀба доха а дина, тӀаккха дӀадойур ду ша, аьлла, иштта оцу дагахь. И эскарна хьалха даьккхина доккха пил дара церан, слон. И пил, хьалха ма-дийццара, фил, цунах нохчаша пил олу, хӀунда аьлча вай хьаэцна, тӀеэцна дешнех ду иза, пил. ХӀунда аьлча вай долчу мехкашкахь хилла йоцучу хӀуманна, вай хьалха ма-аллара, наха шайн махкахь долчу хӀуманна яьккхина тӀе ца яьккхича ца долу. Иштта и фил хьалха а даьккхина уьш бахкарна, къиссатул фил аьлла, цунах Ӏамул фил аьлла, иштта догӀу жайнашкахь, фил шо олий, фил дийцар, фил хӀунда аьлла, дерриг слонаш далуш, дуьнен мел долу Африка, Индия аьлла шо йина вац. Доккха цхьа слон хьалха даьккхина хилла, иза знак шайн величия олу цунах, цхьа куралла, дозалла йина, иштта хьалха даьккхина далийна ду цара. ТӀаккха Дала уьш эшар а бина, Къуръан чу Дала хьа ма-аллара, олхазарш дахкийтина тӀулгаш тохийтира царна, فجعلهم كعصف مأكول, Ӏийшина охьатийсина хӀуманаш санна аьтта бара уьш. أما إشارات الرسول صلى الله عليه وسلم, хӀокху лакхахь дӀадолуш элира кхо, حادثة أثبتها الله عز وجل في كتابه العزيز, Дала шен Къуръан чохь сацийна ду и хӀума бакъ хилар. Яъни хӀара сурат ду, и суратул Фил. И дийци вай хӀинца. Хьадисашкахь сацийнарг и бакъ хилар стенгахь ду? أما إشارات الرسول صلى الله عليه وسلم, Элчано, Ӏалайхиссалам, дийцина долу إلى الحادث, فمنها, царех ду-кх, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар, لما خرج زمن الحديبية, Хьудайбия хенахь, яъни сулхьул Хьудайбия олуш, хӀокху сиратехь тӀекхочур ду, иншааллахӀ. Оцу Хьудайбият хенахь боху уьш цига бахар делахь а, оцу хенан чохь ду-кх иза. Цара и вахара Элча, Ӏалайхиссалам, حتى إذا كان, ша хиллалц, بالثنية, цхьана ламан тогӀехь шаьш. Сания, лам тӀе спуск охьавуш, цхьа ламан тогӀенаш олу, лам юккъе воьдуш меттигаш, цунах сания олу. Мадинат, Макка лаьмнаш бу-кх цу гондахь. Сания дош мичара девзина ю? Вайна «طلع البدر علينا» бохуш цхьа шиӀр ю, назма ю цунах. من ثنية الوداع. Саниятул Вадаъ меттиг ю. Саниятул Вадаъ, цхьаболчара шиӀр даӀиф ю олу. Валлаху аӀлам. ХӀунда аьлча Саниятул Вадаъ йолу элча веана вац боху цара цхьаболчара. Делахь хӀокхахь вайна хӀинца лууш дерг и сания дош цхьа хезна ду вайна, и бохург хӀун ду вайна хаа лиъча, ламан тӀера ю, цхьа ламан спуск йолуш оцу меттехь. التي يهبط عليهم منها, пайхамар, Ӏалайхиссалам, шена тӀе охьавуссуш волу оцу ламан цхьа тогӀи чу вуссуш вара иза, بركت به راحلته, и тӀехууш волу хӀума эмкал уьш. Севцира, яъни баракат боху, охьахевшира, гора хевшира уьш, эмкалш охьахаадо иза. فقال الناس, наха элира: «حل، حل، حل», яъни, яло, яло, эмкал лахкарна олуш ду цара Ӏарбоша. فألحت, и эмкал дуьхьал елира, яъни, дӀа ца йоьдуш сацийра. فقالوا, тӀаккха цара элира нахара, хьал ца гӀаьттича, эмкал сацайоьлча: «خلأت القصواء», ма дуьхьал елира эмкал. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира тӀаккха: «ما خلأت القصواء», эмкал дуьхьал ца яьлла, къасва хӀокхахь эмкал лелош. «وما ذاك لها بخلق», и цуьнан гӀиллакх дац, яъни, амал йолуш эмкал яц, дуьхьал юьлуш. «ولكن حبسها», сацийна, «حابس الفيل», фил сацийначо. Яъни, пил сацийначу Дала сацийна. ХӀокхахь вайна езаш йолу шахӀид хӀун ю, «حابس الفيل» аьлла цо аьлларг ду эццахь. Фил сацийначо сацийна. Изан пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен хьадисехь, хӀара хьадис Сахьихь ал-Бухари чохь деана ду. «حابس الفيل» ва сацийна хӀара аьлча, изан «حبس الفيل» дийцар бакъ хилар, и шахӀид хӀокху дашо хьагучуйоккху вайна. Эмкал сацар, иза яц вайна оьшуш дерг кхузахь. Вайна оьшуш дерг хӀун ду? Вай ма элира, суннатехь элчано, Ӏалайхиссалам, сацийна ду, и билгал дина, и бакъ хилар, и дийцар. ТӀенца ду аьлча, хӀокху хьадисца ду Бухари чуьра вай хьадалийча, «حابس الفيل» ма аьлли, «حبسها», и сацийна хӀара эмкал, «حابس الفيل», фил сацийначо. Яъни, оцунца хаьа вайна, фил сацийна хилий Дала, эскар эшийна хилий. КхидӀа: «ولما فتح الله عز وجل», Дала тӀом хилча, «على رسوله صلى الله عليه وسلم», шен сийдолу элчанна, «مكة» тӀехь, яъни Макка тӀехь Дала толам беллачу хенахь, «قام في الناس», нахана хьалха хьалагӀаьттира элча, Ӏалайхиссалам, «فحمد الله وأثنى عليه», Далла хастам бина, шен хутӀба долийра цо, «وقال», цо элира: «إن الله», АллахӀ баккъалла, «حبس عن مكة الفيل», хӀокху пил хӀокху Макки чу даларх сацийна вара, яъни, пил далош эскар деъча, Дала Макки чу ца даийтинера, Дала толам ца беллера боху эскарна цхьанна. «وسلط عليها رسوله», делахь Дала куьйга кӀел яьлла шен элчанна, «والمؤمنين», бусулбачу нахана Макка. Макка эскарца цкъа хьаяьккхина, и хӀума хилла дацара. Элчано, Ӏалайхиссалам, билгал ма дина иза. Фил далош баьхкича ца яккхийтинера Макка Дала. Делахь шен элчане, бусулбачу нахе яккхийтира Дала боху цунна. Эцунца хаьа вайна, и хьадисатул фил, шахӀид хӀокхахь ю вайна. ХӀара иза Сахьихул Бухари, Муслим чохь деана ду хьадис. Изан хӀокхахь, «إن الله حبس عن مكة الفيل» аьлча, оцунах кхета, кхой кхета, фил Дала ларйира шен Макка, фил долуш долу эскар. ТӀаккха хӀокхунгара шахӀид ю вайна, яъни элчано, Ӏалайхиссалам, сацадар и къиссатул фил бакъ хилар. ТӀаккха Макка яккхар масал шарахь хилла ду хиджри? БархӀолгӀа шарахь хилла. Хиджри долчу бархӀолгӀа шарахь, Элчано, Ӏалайхиссалам, Макка яьккхина. 19 дийнахь бен цу чохь Ӏийна вац, яьккхинчул тӀаьхьа юха Мадинате хьавеана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа юха веана маца? Хьаж. Хьаж деш. Хьаджатул вадаъ. Ӏадикара хьаж ду, тӀаьххьара хьаж деш. Элча, Ӏалайхиссалам, Макка веана. وروى الحاكم, жайна хьадуьйцур ду тӀаьхьа, иншааллахӀ, мохаллаш. روى الحاكم, ва дийцина, Хьаким хӀара мила ву? Хьадисаш гулдина ву. في مستدركه, шен Мустадрак боху жайни чохь. وعنه, цуьнгара дийцина, яъни оцу Хьакимах дийцина, البيهقي في الدلائل олу шен жайни чохь, عن ابن عباس رضي الله عنهما, Ибн Ӏаббас, ӀабдуллахӀ ибн Ӏаббас ву. Цунах дийцина хьадис ду боху. قال, цо аьлла, мавкъуф ду хӀара, яъни Ибн Ӏаббас дийцина ду хӀара. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дийцина ца боху цо, кхечо дийцина ца боху, Ибн Ӏаббас дийциний хаьа вайна. Цуьнга кхаччалц зӀе йолуш ю, делахь Ибн Ӏаббас дийцина иза, тӀаккха мавкъуф хуьлу хьадис хуьлу. Цо пайхамар бах бохуш ца дийцина, я кхечанах ца дийцина, цо ша шегара дӀадийцина ду иза. Цундела мавкъуф хилчи, хила тарло ша шегара доцуш пайхамаре цунна хьан хезна. Иштта хила тарло. Ибн Ӏаббас дийцина, قال, цо аьлла: أقبل أصحاب الفيل, асхьабул фил уьш тӀебаьхкира. Абрахатул Хьабаши ву иза, и ши пил хьалха даьккхина баьхкинарш бу уьш. حتى إذا دنوا من مكة, оцу Маккана уьш герга хиллалц аьлла Ибн Ӏаббас. استقبلهم عبد المطلب, Ӏабдул-МутӀалиб дуьхьал вахара царна. Цо дуьхьал вахана цаьрга элира: ما جاء بك إلينا, хьо лаа веаний тхо долчу, хьо хӀун дан веана тхо долчу, хӀун дохьуш веана хьо, иштта маьӀна ду. ما عناك إلا بعثت فنأتيك بكل شيء أردت. Хьайна луъург ахь ваийтинехьара, хьайн дагахь дерг хоуьйтуш, ахь цхьаъ ваийтинехьара, فنأتيك, тхо догӀур ма дара хьуна, بكل شيء أردت, хьуна лууш долу хӀума дохьуш. Яъни ахь хьо хьагӀерта а ца оьшуш, цхьаъ хьаваийтинехь, хьо дӀайоуьйтур ма яра хьуна тхан ерг аьлла. ТӀом бан оьшуш меттиг ма яцара шайн. Хьо хьан ца веанехь, ахь цхьаъ ваийтинехь, хьуна оьшург ша дӀайоуьйтур ма яра аьлла. فقال, цо элира: أخبرت بهذا البيت, хӀара цӀа дийцинера шена, яъни хьаьжин цӀа ду. الذي لا يدخله أحد إلا أمن. Тешаме волуш бен цхьа а да ца воьду аьлла, кху чу и дийцинера шена. فجئت أخيف أهله. Цу чуьра охӀла Ӏадо кхеро веана ву ша. فقال, юха элира Ӏабдул-МутӀалибс: إنا نأتيك بكل شيء تريد فارجع. Хьуна лууш долу, хьуна дезаш долу хӀума муьлхха хӀума шаьш дӀалур ду хьуна, дӀагӀо аьлла, тӀом ма бе тхоьца. فأبى إلا أن يدخل. Ахьа хӀуъа аьлча, цхьа а шарт къобал ца дира цо, хӀан-хӀа, дӀа а кхоьхьуьйту ша. وانطلق يسير نحوه. Яъни, وانطلق, дӀавахара, мила вара иза, Абрахьа вара. يسير نحوه, хьаьжин цӀа агӀо, яъни ши эскар Ӏалаьлла. وتخلف عبد المطلب, и тӀаьхьависира, فقام على جبل, лома тӀе дӀа а хӀоьттина Ӏабдул-МутӀалиб, فقال, цо элира: لا أشهد مهلك هذا البيت. Со ца теша-кх аьлла, хӀара хьаьжин цӀа дохор ду аьлла, وأهله, цуьнан охӀла хӀаллакдийр ду аьлла. ثم قال, иштта дешнаш элира цо: اللهم إن لكل إله حلالا فامنع حلالك. Я АллахӀ, хӀоранна, хӀора делан, яъни шен жӀарш, Ӏибадат деш хилла уьш. Цуьнан шен хьалал меттиг ю, яъни цуьнан меттиг ю. فامنع حلالك, хьайн меттиг ларъе ахьа, яъни Делан цӀа ду иза, хьаьжин цӀа. Меттиг ларъе ахьа иза. لا يغلبن محالهم أبدا محالك. Яъни цара бина болу кечам цкъа а хьан кечам эшор болуш бацара-кх. اللهم فإن فعلت فأمر ما بدا لك. Айхьа цхьаъ дийр долуш делахь, я АллахӀ, хьайна хеттарг хьайна луург де ахьа царна. Цо и ма аьлла, цул тӀаьхьа жима хан елира, فأقبلت مثل السحابة نحو البحر. ХӀорда агӀонашкахьара цхьа боху марха санна, стигалхула марха хьаеара, حتى أزلتهم. Яъни уьш боданца уьш кхолабаллал, яъни малх кхолийна олу кхой, цхьа агӀонехьара марха санна хьаюьйлаелира, طيرا أبابيل, тобанашкахь олхазарш. Инзара адам цецдолуш, ерриг стигал кхолийна олхазарш дара хьадогӀуш. Цхьа марха тӀе йогӀуш санна даьржина ду. التي, уьш ду и олхазарш, قال الله عز وجل, Дала ша Къуръан чу аьлла долу, ترميهم, царна детташ, بحجارة من سجيل, тӀулгаш. قال: فجعل الفيل, пил доладелира, يعج عجا, йоккха гӀовгӀа яьккхина. Ай, фил цу чу дахана дац. Фил дедда мохь хьоькхуш, меттах долуш ца хилла иза. ТӀаккха Дала олхазарш дахкийтина и адамаш, فجعلهم كعصف مأكول, атта Ӏийшина охьатесна хӀума санна, охьакхийсира уьш. ТӀаккха хӀара дийцар Хьакима дийцина ду, шен тафсирехь Байхьакъи чу далийна, охьаязйина ду цуьнан тахриж. Юха الفوائد والآثار الإيمانية. Пайданаш, ийманехь вайна луш болу асарш хӀун ю кхуьнгахь дийцарехь. Ахьмад Фарид вайна дийца волу, цунах, оцу хьадисатул фил, цу гондахь хилла долчух бусулбачу нахана пайда бала, цуьнан ийман асар хӀун хир ю иза. Хьалхарниг, في هذه الحادثة, хӀокху дожарехь, بيان شرف الكعبة, КаӀба деза хилар белгало ю хьалха. أول بيت وضع للناس, нахана дуьххьара диллина долу цӀа дара иза, Далла Ӏибадат деш, лаьтта букъа тӀехь дуьххьара дина цӀа ду иза. وكيف أن المشركين, муха керстанах, كانوا يعظمونها, и даздеш хилла. ЧӀогӀа даздеш хилла и мушрикаш, деза шайн КаӀба ду бохуш. ولذا, وعليكم السلام, цундела حسدهم أبرهة الحبشي عليها. Оцу Абрахатул Хьабаши цундела, оцу Ӏарбоша и даздиний дера, хьагӀ лаьцнера цаьрца. وأراد أن يهدمها, и дохо лиънера цунна. وما ازدادت الكعبة بالإسلام إلا شرفا وحرمة. И КаӀба совдаьлла ма дац хӀокху ислам дин сийлаллехьара, деза хиларгахьара бен. فلم يكن إهلاك أبرهة ومن معه. И Абрахат а, цуьнца мел берш хӀаллакбар хилла ма дац, لحرمة سكان مكة. Маккахь Ӏаш болу нах, уьш беза бара аьлла, хӀаллакбина бац эскар Дала. اللهم إلا هذا الحمل, хӀара кийрахь долу бер доцург, الطاهر الذي, цӀена хир долу, تحمله آمنة بنت وهب في أحشائها, шен кийрахь Аминат лелош долу бер доцург, яъни Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم. Хьалха ма-аллара, и хьадисатул фил хиллачул тӀаьхьа 50 де даьлча, дуьнен тӀе ваьлла сийдолу Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم. 50 де даьлча, дуьнен тӀе ваьлча, иза шен ненан кийрахь доьзалхо хуьлу-кх, хуьлий? Кхин ши бутт герга хан яьлча, дуьнен чу вала везаш волуш элча Ӏийса. Цуьнан хьурмат доцург, вуьшта цигахь Ӏаш болу нехан, мушрикаш ма бара уьш берриге. Церан хьурмат, мушрикаш беза бу аьлла, Дала лардина дацара и КаӀба. Делахь и Дала лардинера, иза ненан кийрахь волуш волу Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, бер долуш, цуьнан дуьхьа. وفي قوله تعالى, Делан дашехь деана-кх: ألم يجعل كيدهم في تضليل аьлла. قال الرازي, цо боху, Рази мила ву? Фахрур Рази олу цунах, тафсир ду цуьнан доккха яза. Оцу Фахрур Разис боху: اعلم, хьуна хаийла, хӀокхуьнан шархьехь аьлла, яъни оцу тафсирехь аьлла ду цо шен тафсир чохь. اعلم, хьуна хаийла, أن الكيد, кайд бохуш долу дош Ӏарбойн лугӀатехь, هو إرادة مضرة بالغير على الخفية. Кхечу стагана вон хӀума лаар ду и къайлаха, яъни хьулдина долуш. Масалан, кайд олу Ӏарбоша, стагана хьуна цхьа вон боху лиъчи къайлаха. Яъни цхьа вон деш ву хьо захӀиран делахь, хьуна даг чохь ду хьан къайладаьккхина ахь цунна лууш долу вон. Хьайн ка ма-даьлла тӀебохуьйтур болуш ву хьо цхьана стагана. Яъни цхьа стаг ву хьан дӀавиллина лаьтташ, цунна ца хаьа хьо тешнабехк. Яъни тешнабехк боху санна хуьлу вай маттахь кайд боху. ХӀунда аьлча тешнабехк дийнахь олу вай. Даим даг чохь цхьа хьагӀ латтош ву хьо цхьаьнца. Хьайн ка ма-даьллинехь, и момент ма-яьллинехь, и хьайн момент использовать. Иза цунах хияна хуьлу. Хияна, кайд боху, хӀокху ма-аллара, зе дан лаар ду и кхечунна къайлаха. إن قيل, аьлча боху, хӀокху Фахр Разис бохуш ду. لم سماه كيدا, кайд хӀунда аьлла Дала хӀокхахь, ألم يجعل كيدهم في تضليل. Кайд аьлла хӀунда лелийна Дала, وأمره كان ظاهرا. Къайлаха хьулдина ма дацара, захӀиран хьавеана ву эскар далош тӀом бан. فإنه كان, и хилла ма ву, يصرح, билггал хьаолуш, أنه يهدم البيت. ХьаьжцӀа дохор ду ша аьлла, билггал хьааьлла ма вара иза. Кайд аьлла дош хӀунда лелийна цигахь? قلنا, вай олу боху цо. Вай олу боху ду шен тафсирехь ша боху ду цуьнан Фахр Разис. نعم, бакъ ду боху. لكن كان الذي في قلبه, делахь цуьнан даг чохь дерг شرا, вон ма дарий, مما أظهر, ша гучудаьккхинчул, гуччохь дерг, ми КаӀба дӀа а даьккхина, дӀогуш шен канисате нах дӀаберзор бу аьлла, и дара цо дуьйцуш дерг нахе. Хьо хӀунда веана аьлча, КаӀба дӀашардар, дӀадаккха, буха даккха, хӀаллакдан веана ша, нах дӀога дӀаберзо шен канисате. Делахь, шен даг чохь цо хьулдинарг, لأنه كان يضمر الحسد للعرب, и Ӏарбой ца безар хьагӀ яра цуьнан даг чохь. Яъни мужаррад и КаӀба дохадар иза дацара цуьнан, цо юьхьар дерзийна. И Ӏарбой шена даггара ца безар иза дара цуьнан даг чохь хьулдинарг цо. Цундела лелийна цигахь: وكان يريد صرف الشرف الحاصل, царна хуьлуш йолуш йолу сийлалла дӀаерзо лууш вара иза, بسبب الكعبة منهم. Царна хуьлуш йолуш йолу сийлалла и КаӀба бахьанехь, и КаӀба бахьанехь хуьлу сийлалла дӀаяккха лиънера цунна, и КаӀба дохийчхьана дӀа ма яьллий церан сийлалла. И бахьанехь бай нах оьхуш ма бац цига хьаьж дан. Яъни хьалха мушрикаш болчу хенахь хьаж деш цига йогӀуш ма хилла, базарш латтош кхин. ТӀаккха цуьнан даг чохь цо хьулдинарг, и КаӀба дӀадаккха, аса Ӏарбошца йолу хьагӀ, ерриге а Ӏарбой сийраз дӀаяккха лаар дара цуьнан. Цундела Дала кайд аьлла дош лелийна. ألم يجعل كيدهم في تضليل, кайд дош цигахь лелийна. ومن بلدهم إلى نفسه وإلى بلده. Церан шахьарера, церан догӀмашкара и сийлалла шайга дӀаерзо лиъна цунна, вукху Ӏарбошца хьагӀ яра цунна. И даг чохь дерг и бахьана долуш Дала цигахь Къуръан чу хьадалийна: «ألم يجعل كيدهم في تضليل», аьлла, кайд аьлла дош, боху Фахру Разис. قال القاسمي, боху хӀинца шолгӀаниг фаваид шуьйцуш ву хӀара. Ахьмад Фарид боху, حفظه الله, قال القاسمي боху аьлла. Къасими, хӀинца хӀокхахь вай хӀора а хьавалош волу стаг, и вевзаш дика хир ду вайна. Къасими мила ву хӀинца? Тафсир хӀинца Фахру Рази, цуьнан доккха тафсир ду. ТӀаккха ШафиӀи мазхӀабан Ӏелам стаг ву, дуккха жайнаш ду цуьнан яздина элира вай. ТӀаккха шолгӀа, хӀинца Къасимис аьлла, Къасими хьавалий хӀокху Ахьмад Фарид. ХӀара Къасими мила ву? Джамалуддин ибн Мухьаммад ал-Къасими ад-Димашкъи ву. Яъни 1914 год, дуккха яц кхуза. Велла ву иза, 50 шо кхаьчча дац цунна, 49 пайши доцча. Ӏалламату Шам олуш хилла цуьнан Ӏасрангахь болу Ӏеламчу нах цунах. Яъни, хӀинца-хӀинца дӀабевлла болу баккхий Ӏеламнах Ибн Баз, Ӏусаймин, кхиболу аиммат шайхаш, рахьимахумуллахӀ, царна цхьаболчарна дага а вогӀуш, церан дайшна, церан шайхашна дага а вогӀуш хилла стаг ву хӀара Къасими. Димашкъера ву, ша Дамаскехь вина а ву, цигахь дӀавоьллина а велла ву иза, рахьимахуллахӀ. И Къасими, Джамалуддин ибн Мухьаммад ал-Къасими, Ӏабдул-Къадир Джилани олуш цхьа Ӏелам стаг хилла, авлия олуш стаг хилла иза, цхьаболчара цунна тӀекхоьллина долчу хӀуманах ша салихь, пайхамар эмкал санна цӀена ву иза, яъни тӀема волуш хилла, цо кхоьссича Ӏаса лоруш, уьш ерриге туьйранаш ду цунна тӀедийцина. Ӏабдул-Къадир Джилани, рахьимахуллахӀ, и дӀаваьллачул тӀаьхьа 100 шо даьлча, цуьнан муридаш бу боху цхьацца наха, цунна тӀе а ца яздеш, хӀокху дуьнен тӀе дитина а дац, караматаш ду боху. Делахь шен караматаш долуш дика стаг, Ӏелам стаг хилла ву Ӏабдул-Къадир Джилани. Ӏабдул-Къадир Джилани воккха Ӏелам стаг хилла, Ахьмад бин Хьанбал мазхӀабехь а волуш, ГӀунья а олуш, вуно дика жайна ду цуьнан яздина, тӀедина шархьаш ду цхьацца Ӏеламчу наха. Иза, и Ӏабдул-Къадир Джилани хьукуматах дӀа а къаьстина, маьждигаш чохь даим даӀват а деш, нах гӀовш бетташ, оцу хьукуматах дӀакъаьстина болу Ӏеламчу нах, захидаш хилла иза. ТӀаккха Ахьмад бин Хьанбал, цуьнан раъюнца, иӀтикъад, Ӏакъида йоцуш верг иза лолла мудилл ву аьлла, тилар чохь дакъазаваьлла ву и стаг. Цуьнан санна хила еза, яъни салафу-салихь хила еза Ӏакъида бохуш, оцу Ӏакъидат тӀехь хилла ву иза. ТӀаккха Ӏабдул-Къадир Джилани цара кхиийна болуш болу нах, яъни общество эр ду-кх вай, мужтамаӀ, рухьи олу вай цхьа, ийманций, чӀагӀаллиций, хьекъалций, даим Ӏибадат совдаккхарций, иштта нах кхиийна цо оцу джилано, и джил ю иза, яъни Салахьуддин царна дуьне хьадаьккхина бусулбачу наха, Къудус хьадаьккхина, фатхь йина болуш болу бусулба нах, церан заман чохь оцу Ӏеламчу наха даӀватца кхиийна болу нах хилла. РахьимахумуллахӀ, Дала къинхетам бойла царах. Оцу Ӏабдул-Къадир Джилани, хӀинца и вийца доккхуш дац вай, цуьнан тӀаьхьенах хилла вара Къасими, яъни прямой потомок вара цуьнан. ХӀара Къасими ша Ӏакъидату салафи йолуш, шен заман чохь Димашкъехь Ӏеламчу наха, тӀаккха вай ма-аллара, Димашкъехь, Димашкъ арахьа, Мадинат, Маккахь, кхуза Мисрера Ӏеламчу наха Ӏалламату Шам олуш хилла цунах, Шемара воккха Ӏелам стаг яра. Къасим, ма-аллара, 1914 год, иза гергара хан ю иза. Оцу хан бан велла вац, 49 лет долуш. И мосуьйттаза Мисрехь хилла ву иза, кхуза Азхаре веана, кхузара Ӏеламчу нахаца цхьаьна вехкара, кхузара Рашид Рида, кхин цхьацца Ӏеламчу нахаца. Ал-мухӀим, и Къасими воккха Ӏелам стаг хилар совнах вай ала гӀертарг цуьнан тафсир ду, Махьасину т-Таъвил олуш. ЧӀогӀа хаза язйина, баккхий Ӏеламнаха, тӀаккха хьоьхуш, доьшуш, вай дӀа доьшуш долу тафсир тӀехь, цхьацца таӀликъаташ ИсмаӀил Мукъаддим, хьафизахуллахӀ, Александри ву. Цо дукха хьадало, Махьасин таъвил чохь ду хьуна, яъни цара рекомендовать деш, деша, деша, чӀогӀа дика хаза тафсир ду иза. МубтадиӀинашна дуьххьара буьйлуш болу мутаӀеллимийн тафсир дац иза, чӀогӀа говза, чӀогӀа хаза язйина, кхечу маттахь язйина ду иза, делахь цхьаъ-шиъ шен тафсир дешна волчу мутаӀеллимана инзаре хаза, дика яздина долуш, Ӏакъида салафи йолуш, вуно дика Ӏеламчу нахах ву иза. Къасими дуккха яздина жайнаш ду цуьнан. Делахь цуьнан и тафсир, иза уггар коьрта лоруш, чӀогӀа лоруш вай заман чохь. ТӀаккха оцу Дарус-Салам мактаб чохь хуьлу, эцчи мутаӀеллиман чӀогӀа дика пайда е, иншааллахӀ, дика жайна ю иза. Махьасину таъвил лил Къасими аьлла, иштта ду шуна. Иштта оцу Къасимичо бохуш, Махьасину таъвил чохь, хӀокху сурат Филан тафсир деш. قال القاشاني, цо аьлла, хӀинца хӀокхахь Къасимис тафсир муха дина ду шен Махьасину таъвил. Хьалха мел хилла долу, хьуна салафу салихь хьалха мел дохьуш долу ТӀабари-гӀара, цул тӀаьхьа догӀуш долу тафсираш, Ибн Касир, кхин даккхий тафсираш, хӀинца вай цӀераш ца яхча, дуккха долу и тафсираш дерриш царна тӀе мутӀалаӀа а йина, уьш дерриг деша а деш. Вай шен хӀинца йолу вай заманца царна отнести а деш, хӀинца адамаш лелош болу хьалхалера шира мотт дуккха дешнаш лелош ма дац хӀинца Ӏарбоша. ХӀинцалерчара буьйцуш цундела атта ду цуьнан жайна деша. Цо хӀинца адамаш Ӏарбоша лелош болу маттаца не Ӏамми мотт, а хӀинца фусхьа маттаца лелош болу дешнаш царна чӀогӀа атта яздина цо Махьасину таъвил. Цо чӀогӀа гӀариб долу хӀуманаш, хьалха заман, хӀинца заман долуш долу цхьа хаза-хаза дийцарш хьадалош, чӀогӀа хаза яздина тафсир ду. Цу чохь цо наггахь ша салафиюл Ӏакъида валахь, вай муха ду, салаф бохург хӀун ду, уггар хьалха элча ву иза, Ӏалайхиссалам, хьалхалернаш бохург ду иза, асхьабаша, табиӀинша, табиӀут-табиӀин, ШафиӀи, Ахьмад, Абу Хьанифа, Малик, церан араъша, уьш лаьттинчу дин тӀехь латтар, и бохург ду-кх салаф бохург. Иза отдельно тоба бохург, хӀинца, масала, суфия, шиӀия, хавариж, иштта тоба яц иза. Салафи бохург Ӏакъида, цара хилла долуш ду, цара дийцинчу хӀуманна тӀехь дацлур ду вай, кхин таъвилаш ца деш, кхин дах ца луш. Иза хӀокхо Къасими цу тӀехь хилла ву иза даимна, цуьнан тафсире хьаьжча хуур ду, муьлххачу меттехь АллахӀан сифаташ цо дуьйцучу хенахь, ша ма-хиллара цо дӀадахийтарца. Оцу араъаш хьаяьллаш, Ибн Ӏаббас иштта аьлла, вукху сахьабичо иштта аьлла, ШафиӀис иштта аьлла, Ахьмад иштта боху, Малик иштта боху бохуш. Иштта ду цуьнан тафсир. Делахь а вайна, вай иӀтикъадан муха ду, цхьа хӀума бахьанехь, оцу стага лелош долу дика хӀума бахьанехь дукха веза, дукха деза вайн цо лелош долу. Цо лелош, цо гучудаьккхина цхьа вон хӀума делахь, и вон хӀума бахьанехь, вон хӀума деза а ца деза вайн. Яъни хӀинца хӀокхо хӀокхахь хьавалийна, масала, шен тафсирехь цо вало, суфи валахь ша, и суфиш дуьхьал болх беш, яъни дуьхьал болх ду, бидӀаташ ца дезаш дуьххьара оцу Шемахь, цуьнан Ӏасрангахь, хӀара Къасими, и бидӀаташ дӀадаха бохуш вола вина, ваххаби ву аьлла, и тухма а йина, цигара дӀа а воьдуш, иштта хӀума хилла-кх цуьнан заман чохь. ТӀаккха вай заман чохь даьржина дош ду-кх ваххаби олуш, Мухьаммад бин Ӏабдул-Ваххабан тӀе сноска еш, рахьимахуллахӀ. ТӀаккха шайна ца хууш, цхьа цунах цунна тӀе а яздеш, яъни хӀара цуьнан манхӀаж лаьцна дӀавахана а вац, Къасими ша дукха йолу иӀтимад цуьнан жайнашкахь, Ибн Къаййим Джавзи, Ибн Таймия цуьнан хуьлу, Мухьаммад бин Ӏабдул-Ваххаб бохуш цо дина къамел дац цуьнан тафсирашкахь. Делахь наха и ала долийна, олуш шайтӀа а хилла, иза термин хӀинца дӀадирзина дац, дукхах болчу. ТӀаккха цо шен тафсире хьаоьцуш суфи валахь, кхин валахь, кхечун къовл хьаоьцу цо хаза аьлла долуш долу хӀума. ХӀокху Ахьмад Фарид шен сират юьххьехь ма элира: вай муьлххачо аьлчи, ша шен манхӀажца вогӀуш вацахь, и мел гуттар а якказвелла мубтадиӀ валахь, цо хаза аьлла долу хӀума хьаоьцур ду ша аьлла. Цундела иштта хьадалийна хӀокхахь. Къала ал-Къасими чо боху шен тафсирехь цо иштта лелийна. Къала ал-Къашанис аьлла, хӀинца Къашани мила ву? И Къашани тафсир яздина ву, иза цхьа Ӏелам стаг хилла иза. Гуттар а гена бевлла бу суфех волуш, Ибн Ӏараби, мутаӀеллим волуш. Цхьаболчара тафсирул Къашани Ибн Ӏараби ду аьлла, Ибн Ӏараби вай ма хаьа вахьдатул вужуд, массо а хӀума цхьаъ ду, цхьанна единое целое ду. Яъни, буддист валахь, хьо синтоист валахь, хьо самурай валахь, хьо хӀунех ваххабист валахь, футболист валахь, цхьа а разница яц. Ша верриге диканиг ялсамане ву, вониг жоьжахати аьлла, иштта цхьа шина декъе а декъна. Шайга вахьдатул вужуд ю, цуьнан хӀуманаш дуьйцуш дахлур дац вай, Ибн Ӏараби массарна ма-виццара, кхин хаа луучунна, хьаьжна бахьс йича Ӏамал дуьйцур ду Ӏеламчу наха цунах. Цуьнан мутаӀелим волуш, цунна тӀаьхьенах, яъни, цуьнан Ӏилма хьаэцчарах вара Къашани. Тоже шен тафсирашкахь и вахьдатул вужуд хӀокхо кегийна цхьацца. نسأل الله العفو والعافية. ТӀаккха хӀокху Къашанис хаза аьлла долу хӀума шен тафсирера и хьаэцна Къасимис. Яъни суфи вара иза, мубтадиӀ вара иза, уггар кӀорга ваханера иза аьлла, цо яздина тафсир ду аьлла, тӀе ца хьожуш дитина дац. Ӏеламчу нехан некъ хӀун бу? Хьа хӀу аьллехь, цкъа хӀу баха ладогӀар ду. ХӀу баха ладогӀар. Яъни, хьуна цхьа стаг, вон стаг ву иза, мубтадиӀ ву иза, бидӀаташ юкъадохуш ву иза, цкъа а ца лелийна бусалба динехь нахана юкъа фитна доккху цо бохуш. Вуьйцуш хилар, и стаг цо бина цхьа болх балахь, цуьнан балхе хьажа ма веза, хӀун болх бина. Юкъара нийса дерг хӀун ду, доцург хӀун ду, хаза дерг хӀун ду, доцург хӀун ду, бидӀат хӀун ду, суннат хӀун ду. Суфи хилар. Иза ма суннат доцуш ма дац, суннат, хьадис, аят, кхин дерг леладеш. Иштта ма ду цуьнан болх. Делахь шен хӀуманаш юкъадохку цо, цуьнан хӀуманаш Ӏаддитина цо хаза аьлла долу ма хьаэцна. Ӏеламчу нехан манхӀаж хьаэцна. ТӀаккха Къашани, цо, цуьнан тафсир ду, Тафсирул Къашани олуш. ТӀаккха оцу чохь цо даиманна хьадисций, тафсир маъсур хуьлу, яъни асаршца, хьадисашца хуьлу. ТӀаккха цхьадолу тафсир таъвилашца, полный Ӏалал итлакъ. Цхьа хьадис и хьаоьцуш доцуш иштта ма ду хӀара, цундела ду хӀара иштта бохуш, цхьа таъвил. ХӀара тафсир иштта Къашаничун иштта яздина ду. Хьадис цхьана хӀуманна тӀе сноска а йоцуш, иштта хилла ду иза, хӀошта хилла ду, да, историца шена хетарехь таъвил деш иштта хьаяздина ду цуьнан. Делахь оцу тафсир чуьра кхо хьаэцна йолу меттиг ю хӀара Къасимичун, рахьимахуллахӀ. قصة أصحاب الفيل مشهورة, боху хӀинца Къашанис бохуш ду хӀара. И асхьабул фил церан дийцар مشهورة, чӀогӀа гӀардаьлла ду, девзаш ду иза боху ду иза. وواقعتهم قريبة من عهد الرسول صلى الله عليه وسلم. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, заман герга а ду иза. Яъни цул тӀаьхьа 50 де даьлча дуьнен тӀе элча, Ӏалайхиссалам, ваьллачу цуьнан хан чохь ма ду иза. ХӀунда элчано, Ӏалайхиссалам, бусалба дин дуьйцуш и дӀаволавелча, уже цуьнан заман нахана дага а догӀуш ду иза, дуккха нахана, баккхий сахьабаш цхьаболчарна дага а догӀуш хилла диц, царна шайн бӀаьргашна гина хӀума дуй. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, заман герга хӀума ду иза боху. وهي إحدى آيات قدرة الله, АллахӀан ницкъ боккха хилар аяташах цхьа билгало ю иза боху Къашаничо. وأثر من سخطه, Дала йинчу оьгӀазлонах цхьа лар ю иза, على من اجترأ عليه بهتك حرمه, и Делан хьарам дохо, цунна майра ваьллачун, яъни Делан хьарам дохо гӀаьттинчун, и майралла йоьссина, яъни дохо ваьхьар волуш гӀаьттинчунна, Дала и мостагӀа хӀаллаквара, и вохавар Дела, цуьнан ницкъах асар ю иза. وإلهام الطيور والوحوش, боху Къашаничо. Оцу олхазаршна Дала илхьам дар, дага хӀума тасар, والوحوش, акхарошна, أقرب من إلهام الإنسان, адамийн хуьлуш долу илхьамал герга ма ду боху. Илхьам хӀун ду, васвас хӀун ду? Яъни илхьам бохучун дидд васвас ду, дуй? Илхьам Дала дагатосуш долу хӀума ду шен лайна, шен валичун, эвлияан, дика стагана Дала шен Ӏибадат дарехь сов ваьлча адаманна дагатосуш долчу хӀуманах илхьам олу. Яъни муха хуьлу иза, я малико дагатосуш долчу хӀума Дала тӀехӀоттийна хӀора адаман шайтӀа ду, къарин йолуш. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен хьадисашкахь билгал а дина иза. Иштта малик ду адаман. Хьуна цхьа даим цхьа хаза хӀуманаш, дика хӀума хьуна дагадогӀучун, Ӏибадатехь хьо са волчун илхьам ду иза малико хьуна дагатуьйсуш. Делера хьуна хаамаш бу уьш хуьлуш адаман. Яъни бакъ дац массо а хӀуманна хьуна илхьам хилла цхьа мегаш доцу ма адамо дара цхьаболчара ма-дийццара. Делахь илхьам Дала шен лайна дагатосуш долчу хӀуманах ду. Акхаро елахь, олхазар и делахь, хӀинца олхазарш, масала, эццахь асхьабул фил уьш хӀаллакбечу олхазарш ма ду даьхкина, дуй? Олхазарш мотт ца хаьа, олхазарш хабарш ца хаьа, цхьа наха кечдина дӀахецна дац уьш. АллахӀа дагатесна ду царна уьш цига даха. Дала омру дина, Дала цуьнан омру, АллахӀа омру, оцу олхазарш кхочушдина. Бас. Церан назначение хӀун ю, Дала омра диций, и чекхдаккхар. ТӀулгаш хьа а эцна, тӀулгаш тоьхна цара. Илхьама царна Дала дагатеснарг ду. Акхаро елахь, акхаронна Дала дагатосу шена лиъчахь. Масала, церан масалш дуккха а ду. Акхаро, хӀинца, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тарихехь дуккха а ду, уьш элчан заманахь, Ӏалайхиссалам, элчан суп беш, цуьнан гергарчу нахах цхьаъ хилла, цуьнан ши чой хуьлуш, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ден вешин кӀант. Абу ЛахӀаб цхьаъ ву-кх кӀант. Цо, Ӏубайдулла. Элчан, Ӏалайхиссалам, суп беш, гӀо дерг дуьйцуш хилла иза. Элчан, Ӏалайхиссалам, хӀун аьлла цунна: «Я АллахӀ», доӀа дина цо цунна, «хьайн жӀаьлешха цхьа жӀаьла тӀетаса ахь цунна». Иза жӀаьлешха жӀаьла тӀетаса аьлла, Элчан, Ӏалайхиссалам, доӀа дича, дӀочунна хаьа иза цунна шичан, Элча, Ӏалайхиссалам, бакъ вуй, Ӏинадан дуьхьал ваьлла ма вуй цуьнан да, Элчан, Ӏалайхиссалам, деваша Абу ЛахӀаб, оцуьнан да вай вуьйцуш волчу. И цуьнан кӀанта Ӏинад еш, яъни, захиран дуьхьал ваьлла ву иза Элчан, Ӏалайхиссалам. Цуьнан йоӀ цӀа а яийтина, шегара бусалба дин кхайкхо элча волавелла шен шича йоӀ ма хилий цуьнга. И дӀа а яийтина, бойкот деш шегара. Цунна и бохамаш беш и лелачи, Элчано, Ӏалайхиссалам, я АллахӀ, хьайн жӀаьлешха цхьа жӀаьла тӀетаса ахь, цхьана дийнахь, и юккъахь волуш къепал Шема уьш боьлхуш, яъни Шем, хӀинца йолу Иордани, Ливан, Сири, и меттигаш ю уьш. Цига йохка-эцар яй, цига лелаш хилла нах. Уьш цига боьлхучу хенахь, буьйса юккъахь нахана гӀовгӀа яьлла, гӀара яьлла, лом иккхина аьлла юккъе, яъни лев. Цу караван дӀабийшина, палаткаш дӀа, церан могӀара Ӏаш ма бу уьш, пустыня мел ю, баьржина. Иза юккъе лев иккхина аьлла, ша верг Ӏа а Ӏий, гӀовгӀа яьлла. И лев эцу юккъе иккхина хьаьддачу хенахь, эцу Ӏуьйш волу Ӏубайдулла хьала иккхина набарх, хӀун хилла, хӀун хилла, лом иккхина хӀокху юккъе цхьа дӀахьур ма вуй цо, просто так лом догӀуш ма дац. Галдаьлла юкъ иккхинехьара, оцу юкъе ца яхча, тӀехдаьлла дӀагӀур ма дара, и дӀо пустынера хьа а деана, цу юкъ иккхинехь, цхьаъ лаха деана дуй, цхьа назначение йолуш. Изан и мохь церан баьллачу хенахь кхо мохь хьаькхна диталаш иза, шена догӀуш ду шуна иза. Шен догӀуш шичо дина доӀа дара шен жӀаьла тӀетаса аьлла. Ӏад диталаш, цара и бохуш лаьттача, именно и волчу палатки чу иккхина, дӀатакхийна ваьхьна ву цо. Цул тӀаьхьа вовшах ваьхна цхьанхьа карийна царна, цхьа лег цхьанхьа, ког цхьанхьа. Цо виъна иза лоьмо дӀа а ваьхьна. Элчано, Ӏалайхиссалам, дина долу доӀа. Иза оцу лоьман хӀун хиъна даха а дахана, оццул йолу къепал юкъахь болу нахана, Элчано, Ӏалайхиссалам, доӀа динчунна ма даханий лом. АллахӀ Дала шен жӀаьлешха цхьа жӀаьла тӀетесна цунна, лом тӀетесна цунна. Изан илхьам цунна дахана ма дуй, Дала шен назначение царна дахийтина. Оцу кепара олхазарш дахана Дала шайна делла долчу омранца. «وما يعلم جنود ربك إلا هو». АллахӀ Далла бен цуьнан эскарш мел ду. АллахӀан эскарш ду олхазарш, зингаташ. АллахӀан эскарш ду муьлхха акхаро. Муха дахка балахь, дахка бай бац, амма массо а хӀума шен назначение йолуш кхоьллина йолу дуьнен чу. Цхьа а хӀума совнах йолуш шен эрна кхоьллина. ХӀора хӀуманна шен Ӏалашо йолуш. Изанна кхо боху хӀокхахь Къашаничо. Оцу олхазаршна, акхарошна илхьам хилар адамашчул атта хуьлуш ма ду Делера боху, хӀунда: «لكون نفوسهم ساذجة». Церан дегӀмаш долу дела, церан синош цӀена долу дела, къинош деш уьш доцу дела. Акхарош къинош деш ма дац, царна тӀехь таклифал дац. «وتأثير الأحجار بخاصية أودعها الله تعالى فيها ليس بمستنكر». И кечдина Далла гергара и тӀулгаш оцу олхазарша тохар, и тамашийна Ӏоттаме хӀума дац, яъни цуьнан Ӏиттарш хӀума дац цигахь, вай цецдовла боху цо. «ومن اطلع على عالم القدرة», Делан ницкъ болуш долчу Ӏалам хьо тӀеӀоттавелча, хьо кхиа волавелча, «وكشف له حجاب الحكمة». Оцу хьикмат дуьхьал тесна пардо хьуна дӀадаьлча боху цо, дӀаайбча, «لفيه أمثال هذه», и санна долу масалш дукха ду хьуна, яъни и Къашани хӀун ала гӀерташ. Делан къудрат, Дала кхоьллина долуш долу хӀуманаш хӀинца тахана научно кхин а дукха аьтто бу нехан, и санна долу BBC, масала, цхьаьна сан хьовса, вай тамашийна белхаш хӀора ду, бухахь дерш хьалха адамаш тӀе ца кхиъна. Я Ӏаламу зарр, яъни атом, стигалахь долу хӀуманаш, космосехь дерш, акхарой, цара шайна юкъахь беш болу белхаш, зингаташ, лаьтта бухахь еш йолу гӀаланаш. Шадолу хӀума тахана аттох кхетало-кх лара хьалхачул а. Делахь а Къашани, хӀетахь лер ву, дикка хьалха лер ву, ма баьхьа шо, я ву баьхьа шо. Изан цу хенахь боху цо, ХӀетахь и кашф хилча, яъни хьо кхетам, хьо тӀекхиъча, оцу хӀуманаш, акхарош лелош хӀума. И санна долу машалш хьо дуьнен чу хьаьжча дукха карор дара хьуна, боху цо. قال, цо аьлла: وقد وقع في زماننا, хӀинца яра Къашани ву дуьйцуш. Вай замангахь ма доьжна, хӀинцалера яц, и волу хан, Къашани волу хан. Вай заман чохь ма доьжна, масалаха, и санна долу масал бо, من استيلاء الفأر على مدينة أبي ورد. Аби Юрд олуш цхьа гӀала хир ю-кх иза. Оцу шахьарна тӀе Дала дехкий тесна, дехкий леттера цига. وإفساد زروعهم، وإفساد زروعهم, церан мел долу ялтанаш хӀаллакдира цара, гӀорр аьлла, прям кишет деш, тӀелеттина. Дехкаша, яъни, оцу гӀали чохь, шайн мел долу церан кӀа дӀадийна церан уьш Ӏеса бевлча, Дала хӀаллакбар дира. ورجوعها في البرية, шайн аренга дӀадахара дехкий, шена гина, шена девзаш долу сурт дуьйцуш ву Къашани. Оцу Аби Юрд олу гӀали тӀе а летта, массо а дуккха а ма ю гӀаланаш. Именно цхьана гӀали чу летта и. И хьалха ваьлла амир волуш, дӀа тӀелетта ду эскар. Яъни, дехкий ду уьш. Дала дуьгуш ма ду уьш, илхьамца. Шаьш мича доьлху хӀу хууш, назначеница. Дуккха массанхьа хьагулделла даьхкина хила дезаш ду уьш, чтоб ерриге гӀала охватить. Массо а ког баккха меттиг йолу дехкий тӀелетта. ТӀелетта, и ша долу церан кӀа дӀа а дийна, ялтанаш дӀа а дийна, Дала Ӏазап луш, белгало ю гайтина цуьнан заманчу. Уьш аренга дӀа ма дахара бо, إلى شط جيحون, Джайхьун олу хи, Джайхьун хи ду иза оцу Азехь. Оцу Джайхьун хи бердаш тӀе дӀадахара иза, وأخذ كل واحدة منها, оцу хӀора дахко, каждый дахкано хьаийцира خشبة من الأيكة, оцу йистехь йолу зарослиш, цхьацца дечиг ю, чӀогӀа-чӀогӀа кегъеш, яа юш, яа юш, хӀораммо шена-шена определённо дечигаш багахь хьаоьцуша, التي على شط نهرها, оцу татол йистехь йолу дечигаш тӀера хедаеш, хӀораммо дечигаш ийцира, وركبوا عليها, кеманна тӀе санна тӀе а хевшина, яъни корабль дина цунах латийна. وعبروا بها من النهر, оцу татолах чекхдевлира. Массарна гина ду уьш цуьнан заманчу, Къашанис бохуш ду. Цигахь мел Ӏаш нахана гагуш оцу гӀали чуьра уьш арадовлучу хенахь, цу чуьра переброска еш эскар хӀун дина? Ша долу хӀинца цхьацца дахка дехьабала ма бац, Джайхьун хи доккха ма ду. Цара хӀун дина? Делан белхах дуй хоуьйту вайна. Даха а дахана, хӀораммо цергаш хьокхуш, оппа, шена-шена цхьа кусок дечигаш шайга дӀаяхьа багахь дечигаш. Хьагуллина миллионаш ма ду и дехкий. ГӀорра дечигаш чу яхкина, иза цунах мощно плотина хилла. Цхьа а буху ца буьйцу, дерриг дехкий оцу дечигаш тӀехь. Оцу Джайхьун хих дехьа а дуьйла. Шайна Ӏаш долчу агӀор, Дала шайна омра динчу дӀадахара дехкий. Иза вайн девзаш йолу хан чохь ма дара уьш боху иза кху Къашаничо. Иза цецвала хӀума дац, тахана гур ду хьуна и тайпа хӀумаш ала гӀерта, тӀаккха тахана вайна а ган мега хийла вай заманахь цхьацца акхаронаш, цхьана хӀуманна зе дой, юха Дала шайна омра динчу агӀор дӀайоьдуш. والله أعلم. Юха, цунах асараш хьайохуш ду-кх вай цуьнгахь, КаӀбин уьш тӀелатарехь, Дала олхазарш дахкийтарехь болу пайда бийцира-кх цо, цецдовла хӀума дац иза, хьалха хилла, хӀинца а хилла аьлла, шен заман хӀума хьадалий Къашаничо. Оцу кепара хӀинца кхидӀа кхоалгӀаниг хӀун ду хӀинца пайда? قال الماوردي, боху. Маварди. И мила ву Маварди? Иза вевзаш дика хир ву вайна. Ӏали ибн Мухьаммад ал-Басри ал-Маварди. Басри хилла ву и Маварди волуш Ӏелам стаг. ТӀаккха 405 шо хӀижри хӀетахь велла ву иза, 405 шо. 450 хӀижри хуьлу. Иза милади вай дагардеш долу григорианский календарь 1058 год хуьлу иза. ХӀетахь велла ву иза, رحمه الله. Иза оцу Ӏаббаси олуш йолу давла ю, яъни, дуьххьара Элча, Ӏалайхиссалам, дӀаваьлча хилафату рашида хилли, хулафа рашидин, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, радияллаху анхум, Хьасан. Цул тӀаьхьа МуӀави власти веана. Иза 98 лет Амавия пачхьалкх яра, пачхьалкх хийцалуш 10 кӀанте, 10 кӀанте, МуӀави дӀаваьлча, Язид, Язид дӀаваьлча, Ибн Марван, иштта. Цул тӀаьхьа и Амави давла ерриг йохайна, яъни давла боху ду, паччахьалла церан, паччахьий байа а байина, ша берриш бер зуда, ша вег аганчу бераш цхьа арш хьокхуш, власти хинаш баьхна Ӏаббаси. Яъни царах ведда цхьаъ ваьлла, Ӏабдуррахьман Сакъар, иза Андалусе дӀа а вахана, цигахь пачхьалкх лелийна. Цигахь Ӏийна, рахьимахуллахӀ. Иштта и шолгӀа власте баьхкинарш, Ӏаббаси хилла уьш, дуккха а лаьттина, дас кӀанте дӀалуш иштта дӀаяхана цигахь, монархи хилла уьш, да дӀаваьлча кӀант хуьлуш бац, халифаш. Изан царах тӀаьххьарлера ши паччахь, и виссинчохь, эцу хенчохь хилла вара, Маварди. Маварди къадил къудат волуш, къеданашийн къеда, яъни муфти йолу ерриг а хилафат чохь къеда хилла вара, ШафиӀи мазхӀабехь волуш, инзар доккха яздина жайна ду цуьнан, ШафиӀи мазхӀабехь, 20 мужаллад йолуш. Яъни Ал-Хьавил Кабир олуш оцу Мавардичун. Ша къеди хилла иза, тӀаккха цо яздина долуш даккхий ШафиӀи мазхӀабехь жайнашх вай ма-аллара Хьави Кабир ду, Музаничун мухтасар еш цо яздина. Музани, иза вайн ма-хаъара ШафиӀичун мутаӀаллим. Оцу Музани, Мисрера хилла ву иза. Оцу Музанис яздина долчунна цу тӀе бина болх бу иза, хӀокху Мавардичо. Ал-Хьавил Кабир олуш доккха жайна ду цуьнан. Иштта цуьнан гӀарадаьлла долу жайна Ахькаму Султания олуш, паччахьалла дуьйцуш иштта жайна ду цуьнан, Сиясату аӀламин нубувва олуш жайна ду цуьнан, сияса, политика дуьйцуш. ТӀаккха Къаванинул вазара, министраш буй, церан законаш дуьйцуш, иштта яздина жайна ду. Оцу тӀехь чӀогӀа гӀарадаьлла жайнаш ду цуьнан, цхьаволу оцу политикас вай тахана, Элчано, Ӏалайхиссалам, ма боху, зама ма ю, ятакалламу фиха ар-рувайбида. Яъни рувайбидаш къамел деш хан йогӀур ю аьлла-кх Элчано, бакъверг харц вийр ву, харц верг бакъ вийр ву, шадерг Ӏункар хӀуттур ду боху ду-кх мел долу хьал. Рувайбидаш къамел деш аьлла. Рувайбидаш муьлш бу аьлла-кх асхьабаш. Рувайбидаш дер бу, шена хӀумма ца хууш верг массеран пачхьалкхан цӀарах къамел деш верг. Яъни вай ду-кх уьш, Ӏавамаш. Политиках лаьцна, пачхьалкхаш лаьцна кӀезиг хӀума хаьа вайна. ХӀетте а вай хӀора хьаваьккхича моьттур ду, и паччахь вахало способность йолуш стаг ву. Цо де къамелаш хьенех дина, и дина, хӀара дӀаваьккхина, важа хьаваьккхина, хӀара хӀокхуьнца ву, хӀара эцуьнца, давлат, яъни, къамел хьенех дан бакъо йолуш ма дац, и хӀоранна ши ахькамаш ма ду вахьа дехкина, хьайна хуучул бай къамел дан йиш йоцуш. ТӀаккха шена хеза-хеза йолу тахана СМИ чӀогӀа ма ю информаци. Массанхьара шена хеза-хезарш вовшах тухий, политикий цхьаъ ваху. И политик нийса хьуш ялахь, яцахь, я Ӏелимнах балахь, тӀаккха кхуза Мисрехь дара. Оцу Ӏелимнах бинзахь барт болуш цара хӀума деш валахь. ХӀумма ца хуу, цхьа со санна верг вер ву хьуна, оцу Ӏелимнахана Ӏоттар еш верг, цара и нийса ца дина. Цунна мичара хаьа и нийса дина ца дина? Кхуза шен политик ма ю хӀора пачхьалкх чу дӀахьуш. ХӀора шен границашкахь шен йолу пачхьалкхе хьаьжжина, шайна тӀехӀоьттина ницкъе хьаьжжина шен политика ю дӀахьуш. ХӀокху Мавардичо цунах яздина Ахькаму Султания дика жайна ду. Яъни вай бохург ду, тахькъикъаш дина ду, цхьаьна цу тӀехь кхин белхаш бина, Ӏелимнаха шархьаш дина. ТӀаккха политик хӀун ю хаалучун иштта жайнаш дешна хила веза иза. Оцу Ӏилманах кхета, чтобы политик бохуш долчу хӀуманна нехан коча ца яха, я шен мотт ца баста, гӀийбаташ ца дан, шена ца хуург ца дийца. Иза дуьххьара визир, вазир муьлхха, яъни министр дӀаваккхар, и маца дӀаваккха везаш ву, и маца дӀахӀотто везаш ву, и шадерш ахькамаш дуьххьара яздина агара Маварди ву аьлла Ӏелимнаха, яъни министраш буй, дӀахӀиттабар, дӀабахар государственном плане. Оцу Ахькамул Султания олуш долу цуьнан жайни чохь кхин пайдане хӀун ду вайн? Цхьана Ӏилма хууш дика кхеташ волчунца деша деза, ша деша, ша вахийна доьшу жайна дац, кхетачунца бай. ХӀунда аьлча цо цу чохь паччахь муха хила веза, цуьнан го муха хила беза, вазираш муха хила беза, церан лело хӀун деза, пачхьалкх чохь экономический, хӀума хозяйственный белхаш, тӀаккха хӀунда обычно тюрьмаш чохь долу белхаш, цу чохь муха хила деза, Ӏазап дарца, ца дарца, чуволларца, араваккхарца, амнисти ярца, ца ярца, и ша мел долуш долу хӀуманаш, уьш хьатекхийна цо цу чохь. Вазир должносташ муьлхачу хӀора цхьа вазир ма вац, цхьаъ догӀахь ву, вазаратул авкъаф, важа вукханхьа ву, министр внутренних дел ву, важа. Цо цундела внутренний, внешний политика юьйцуш, арахьара болу лулахь пачхьалкхаш царна хьал деъча, цаьрца политика муха лело еза, и ша йолу политикаш юьйцуш, иштта жайна ду иза. И доцуш а, Къаванинул вазара, Сиясатул малик, иштта жайнаш ду цуьнан яздина, политика, царя, масала, иштта ду вай маттахь, оьрсийн маттахь, паччахь, цуьнан политика муха хила еза. Вай замангахь и белхаш девзаш воцчо, политик дош алар мегаш дац, иза аьлларг хӀара ду, важа аьлларг важа ву, иштта ала деза. Уьш хӀетахь дуьйна хилла ма дара. Кхин олу хиджри долу Ӏасрангахь хилла муаррих вора, историк а хилла. ШафиӀи мазхабехь инзар воккха факъихӀ хилла, иза муфти хилла, иза хилафат чохь. ТӀаккха тафсир, муфассир хилла, мухьаддис хилла, иза усули хилла, иза ша мел девзаш ду вай ду боху, философи, кхин ерш шайга оцу массо а Ӏилманга жайна язйина сарга. ХӀора Ӏилманга даккхий жайнаш язйина. ТӀаккха кхин тӀе оцу паччахьо даимна шен юкъарло дуьйцуш, пачхьалкхаш шен сияса лелош, политика лелош, цига вогӀуьйтуш, воуьйтуш, и белхаш дукха лелийна, цундела ша и болх дукха лелабарца чӀогӀа девзаш хилла цуьнан сиясатца, политикаца Мавардича. Дала къинхетам бойла цунах. Цо хӀокхахь шен тафсир деччахь, хӀокху Суратул Фил, цо хьахийнарг хӀинца Маварди ша цунах лаьцна хьахий вай, цхьа кӀеззиг. Кхин дӀа цунах дийца луург Табакъату ШафиӀия, ШафиӀи Ӏеламнах буьйцуш, оцу тӀехь Маварди хьаьжчахьана, кхин доккха дина цунах дуьйцуш карор ду. Ал-мухӀим, хӀинца оцу Мавардис хӀун боху хьадисатул филах лаьцна, фил хилла цу гондахь. Аятул малики бахира. Паччахь билгалонаш билгал ю-кх АллахӀа цо цигахь луьйцург, субхьанаху. Ва шавахидун нубуввати захира. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза гучувалар, цуьнгахь и пайхамаралла хьадар, и гуш ду вайна, яъни хӀокху доьжна долу цунча. Ташхаду мабадиха бил Ӏавакъиби. Цунна тӀаьхьено хӀокху юьххьехь гучудаьккхинчу хӀуманна чаккхено гойту вайна. Яъни хӀокхахь Дала шен пайхамар ваийтар, Дала шен ницкъ гучубаккхар. Фала ялтабису фиха кизбун бисидкъ. Бакъонца харц дерг эделла хӀума дац, яъни обсуждению не подлежит боху. Харцонца бакъдерг эделла дац боху ду. Бакъдолчунца харц дерг эделчи, бакъ хила мегар, ца хила мегар боху, шеко кхуллу цо, кхуллий? Цхьа хӀума бакъдерг вайн девзаш цхьа хилла истори, масала, вайн девзаш цхьа хӀума ду доьжна. Цу юккъахь вайн ца девзаш хӀума ма хилла шек долу-кх вай, вайн ца евза сторона ю цигахь, эцна ладогӀа деза. И йоцуш, цӀена эгна хӀуманаш лош боху цо, яъни цхьа а шегахь шеко йоцуш. Вала мунтахьилун бихьаккъин, хила йиш йолуш долу хӀуманца хила йиш йоцург эделла дац кхузахь. И хӀун ду хӀинца? Хьакъ дерг. Действительно долуш долу хӀума, цуьнца мухьала долу хӀума, невозможно долу хӀума дац эделла, Делан ницкъ ма бу иза. АллахӀа шен ницкъ гучубоккхуш гайтина хӀума ду иза. Ва бихьасаби къувватиха ва интишариха, цуьнан ницкъаца, ницкъе хьаьжжина, и даржаре хьаьжжина хуьлу, ва якуну башаируха, цуьнан кхаьънаш. Ва ламма дана мавлиду Расулиллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза Мавардис бохуш ду. Элча вар, и герга хилчу хенахь, элча дуьнен чу валар герга хилчу хенахь, мавлид боху ду, дуьнен чу валар боху ду, день рождения. Ва ламма дана мавлид Расулиллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар вар, и герга хилчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТаӀатарат аяту нубувватихи. Оцу пайхамар, Ӏалайхиссалам, билгалонаш, и вар билгалонаш, уьш хьакхийтира-кх боху. ТаӀатарат, яъни цхьа хаза хьожа хьакхеча муха? Эвлина. Вайн цхьа зезагаш хилча, баьстан юьххьехь, копилахь сирена хилча, обычно. Кор хьадиллаш цхьа хаза хьожа муха? Цу кепара балагӀат хаза аьллаш аьлла цо. ТаӀатарат аяту нубуввати. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, вар билгалонаш хьакхийтира вайх. Ва захарат аяту баракатихи. Цуьнан беркат билгалонаш гучуевлира. Факана мин аӀзамиха, царах уггар йоккха билгало хӀун яра, шаънан, балхехьара, ва ашхариха Ӏаянан ва баянан, билггал бӀаьргаш хьалха уггар гӀараяьлла йолуш йолу билгало хӀун яра пайхамар, Ӏалайхиссалам, вогӀуш хилар гучу волучу хенахь, тамхӀид дера. Асхьабул фил яра, яъни фил далош уьш баьхкина, Дала олхазарш уьш хӀаллакбар. Анфазахумун Наджаший мин ардил Хьабаша. Эфиопера оцу Наджашис бахкийтина бара уьш, яъни Наджаши Эфиопехь хилла, уьш Йеменера хьабаьхкина ма бу. Цигахь цуьнан наместник хилла Йеменехь, тӀехӀоттийна, церан карахь хилла тӀаккха Эфиопи, церан кӀел йогӀуш. Цига наместника Абрахатул Хьабаши хилла, и ву кхуза Макке веанарг, яъни хӀаллакдан веанарг. И кечбина, уьш бахийтар Наджаши, яъни элча волчу, Ӏалайхиссалам, хилла Наджаши вац. Наджаши как титул ю церан, фирӀавн муха, цхьа фараон ма вац, муьлхха цуьнан кӀант хьавеана, фараон дӀавоьдуш, фараонаш хилла уьш. И цуьнан династи ю. Наджашиш иштта династи аьлла, Хьабашера хилла болуш болу паччахьий, цараха Наджашиш олуш хилла. Наджаши аввал, Наджаши тани, талата, Ӏала тул. Иштта фараонаш хилла, фараон, аьлла фараон, аьлла фараон иштта. Персехь муьлш хилла, Хасройш хилла, Хасрой первый, второй, третий. Титулш уьш. Иштта Италехь муьлш хилла, Цезарш хилла, цхьа Цезар дӀаваьлча, следующий ву церан император. Иштта хӀара Наджаши боху кхузахь, титул лууш бохуш ду цунах. أنفذهم النجاشي, цо кечдина, дахкийтина эскарш дара уьш, من أرض الحبشة хилла волу, في جمهور جيشه إلى مكة, Макка, لقتل رجالها, цигара берриг къонахий байа аьлла, وسبي ذراريها, церан тӀаьхьенаш йийсар е аьлла, وهدم الكعبة, КаӀба дӀа а хьакха, дохаде аьлла. Иштта дахкийтина эскарш дара уьш. ذراريها, хӀунда аьлла, ذرية бохучун жамӀ ду кху дуй. ذرية тӀаьхье ю, ذراريها церан тӀаьхьенаш йийсаре хьаяле, КаӀба дохаде, къонахий берриг байа хьабахкийтина бара уьш. إلى أن قال, яъни эццахь аьлла, цу юкъара дӀадаьккхина оцу жимма. وآية الرسول, элчан белгало ву хӀара, في قصة الفيل أنه كان في زمانه, оцу замангахь и хилла хилар ду-кх элча, Ӏалайхиссалам, حملا في بطن أمه, шен ненан кийрахь, بمكة, Маккахь, ненан кийрахь мохь хилла бу иза. Яъни элча, Ӏалайхиссалам, хӀинца дуьнен тӀе ваьлла вац, кхин 50 де даьлча вай дуьнен чу вер волуш вац, и хӀума хиллачул тӀаьхьа. Иза ненан кийрахь бер дара и хӀинца а боху, хӀара хӀума хуьлучу хенахь. لأنه, и волу дера элча, Ӏалайхиссалам, ولد بعد 50 يوما من الفيل. Иза деана и حادثة الفيل хиллачул тӀаьхьа 50 يوما. Мел ду? 50 де даьлча дуьнен тӀе велира иза боху. وبعد موت أبيه, шен да веллачул тӀаьхьа дуьнен чу велира элча, Ӏалайхиссалам, في يوم الاثنين, оршот дийнахь, 12 من شهر ربيع الأول, РабиӀул-аввал 12-гӀачу буьйсина. فكانت آيته, цуьнан белгало яра, في ذلك, цуьнгахь, من وجهين, шина некъах. أحدهما, цу шиннах хьалхарниг, أنهم لو ظفروا, уьш дӀалецна хиллехьара, уьш эшина хиллехьара, оцу Абрахатул Хьабашис, لسبوا واسترقوا, цара йийсар бийр бара, лайш бийр бара цигарчу нахах. فأهلكهم الله تعالى, АллахӀ Дала и Абрахат хӀаллаквира, لصيانة رسوله صلى الله عليه وسلم, шен элча ларвалахьама, أن يجري عليه الصبا حملا ووليدا. Ненан кийрахь волуш я дуьнен чу ваьлча, даим Дала ларвина иза, цхьамма куьйга кӀел вахарх, йийсар варх. Дала и куьйга кӀел вахар, йийсар варх ларвархьама, хӀаллакбира уьш. Яъни хӀунда аьлча, Абрахьа ал-Хьабаши хьа а веана, цо Макка йохайна цигара, хьаьжцӀа дохадина цигара, нах йийсар бина дӀабигнехьара, элча, Ӏалайхиссалам, дуьнен чу волчохь лай хила везар ма вара тӀаккха, варий? И ца хилийта Дала элча шен ларвеш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кийрахь волушшехьа, и кийрахь волуш юха цул тӀаьхьа дуьнен чу ваьлча Дала даим ларвина иза, хьа ваьлча воцу. Хьалхарниг и дара боху Мавардис. والثاني, шозлагӀниг, إنه لم يكن لقريش من التأله. Динехьара, Дела лацаргахьара къурайшаш бан ма бацара, ما يستحقون به رفع أصحاب الفيل عنهم. И фийла далош баьхкинарш, и церан бала царах дӀаайба хьакъ болуш ма бацара цу хан чохь Маккахь болуш болу мушрикаш боху. ХӀунда аьлча церан цхьа а дин доцуш бара уьш. وما هم أهل كتاب, шайга жайна доьссина а бацара уьш хӀетахь, яъни жайна пайхамар тӀехь бу, цхьанний пайхамар тӀехь болуш бацара уьш. لأنهم كانوا, уьш хилла дера, بين عابد صنم, яъни жаӀарна Ӏибадат дечун юккъахь, أو متدين وثن, я жаӀарца дин лаьцна болчарах. Цхьаберш иштта бара, цхьаберш санаман Ӏибадат деш бара, жаӀар дӀа а йохуш. Уьш васания, яъни хӀара Дела ву, кхуза Дела вай дукхабеллаш ву. Санаман Ӏибадат деш верг, цхьа жаӀар лаьцна. ХӀара ву Дела аьлла, цунна Ӏибадат деш верг ву. Васан верг, васанаш, уьш шортта ю цуьнан жаӀарш. ХӀокхунна мац велча, хӀокху дӀаволча догӀу, ца хьадисашкахь муха дийцина асхьабаш. Шаьш дара хьалха, шайн баьпках, кӀах хьакха а вой, боддах шайн кхин гӀот аьтту ца, Дела вора шаьш, юха шаьш мац дан делла дӀаваара шаьш. Шаьш дина. Муха хир вай Дела, хӀокху куьйга вина ву иза теста. Кхана Ӏуьйре мац белча, дан хӀума ца вай, дӀайса а хьовсий, тӀахо, дан мел хьа йоккхий, кхин кхоьруш а кийча бепиг ма ду. Иштта цхьа а дин доцуш, васан Ӏибадат деш берш бара, أو قائل بالزندقة, я цхьа а дин доцуш, зиндикъаш бара цигахь, атеисташ. Цхьа а Деле дин цхьа а хӀума къобал ца еш. أو مانع من الرجعة، ولكن لما أراده الله تعالى من ظهور الإسلام, делахь АллахӀ Дала шен ислам дин гучудаккха лиъначу хенахь. تأسيسا للنبوة, пайхамар, Ӏалайхиссалам, бух буьллуш и валар. وتعظيما للكعبة, КаӀба даздеш. وأن يجعلها قبلة للصلاة, ламазан и къилба дархьама, ومنسكا للحج, хьаьжан нусук ярхьама Дала цунна билгалонна кӀелхьарбехира уьш. Изан ши бахьана хир ду-кх вайн цигахь лой, Дала уьш, къурайш кӀелхьара хӀунда баьхна оцу фийлах, яъни фийла эскарх. Хьалхарниг, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, риккъатах ларвархьама, церан кара ца вахийтархьама, жимчу дуьйна лай, цхьанна а хӀума лайла бохуш долу элчанах ца хьакхадалийта Дала шен элча ларвеш, Ӏалайхиссалам, хьалхара бахьана дара. ШолгӀаниг, Дала бусалбачу нахана хьаж дан кечдеш долу шен цӀа, ислам дин гучудолуш хилча, цуьнан зухур еш хилча, и даздеш, КаӀба мах беза буй хаийта вайна, нахана нусук, хьаьжехь нусук ярхьама, меттиг ярхьама, оцу хьаьжийн цӀа бахьана. Изан шина бахьанца хуьлу-кх хьаьжийн цӀа, элча, Ӏалайхиссалам. Оцу шина бахьанца Дала лардира и КаӀба доха ца делча. Уьш хӀаллакдина. فإن قيل, аьлча боху хӀинца, хоттучо, хаьттича, олучо эли: فكيف منع الكعبة قبل مصيرها قبلة ومنسكا؟ Муха лардина Дала къибла, мансик и хилле, нусук хилле, цига хьаж дан нах оьхуш, и даздина, хӀинца деш долу тӀаваф Дела цхьаъ варца, и хьаж хилле, яъни хьаьжийн цӀа иштта даздале, бусалба дин царна. И бусалба дин тӀедале къибла, цунах хила а хилле, Дала муха лардина и хьаж цӀа? ولم يمنع الحجاج من هدمها. И дохадарх Хьаджжадж вуха ма ца тоьхна аьлча, Мавардис дуьйцуш ду. Хьаджжадж мила ву хӀинца? Хьан дара? Хьаджжадж ибн Юсуф ас-Сакъафи ву-кх вуй. Амави паччахь болчу хенахь хилла волуш волу, церан тӀеман бӀон баьчча ву-кх вуй, военный амир. Юсуф ибн, аьлчи, Хьаджжадж ибн Юсуф ас-Сакъафи, иза, хӀокхахь боху цо, догахь къилба хилле Дала лардинера, къилба хиллачул тӀаьхьа хӀунда ца лардина хӀара аьлла хоттуш верг ваьлча боху ду. Къилба хиллачул тӀаьхьа боху ду, Амави паччахь болуш чу вахана ма ву иза, Хьаджжадж ибн Юсуф Сакъафи хьарам чу. Цу чу мунжаникъаш тоьхна, яъни катапульташ тоьхна, хьаж цӀа дохийна аьлла ду тарихехь. Ибн Зубайра, Зубайр бин Ӏаввам кӀант Ӏабдулла ибн Зубайр, оцу КаӀбе чохь цо оборона лаьттачи, циге манжаникъаш хьаеана, катапульташ тоьхна, КаӀбе цхьа агӀо йохош, Ибн Зубайр вевзаш, цуьнца деш бусалба нах байа а бойуш, оцу Хьаджжадж ибн Юсуф Сакъафис и меттехь тӀом бар. Эццахь и вуха хӀунда ца тоьхна, догахь фийла юха ма тоьхна аьлла хаьттича, тӀаккха хӀун ала деза вай ала гӀерташ вара. وقد صارت قبلة ومنسكا حتى أحرقها. Цул тӀаьхьа къилба хилла, мансак хилла ма яра и, цо дага а дина иза. Цуьнга и дага хӀунда дайтина Дала? ونصب المنجنيق عليها. Цу тӀе йоьгӀна цо и катапульт хилча. فقال فيها على ما حكى عنه. Аьлла, и дийцина ма-хиллара, аьлла, хӀинца кхин дӀа хӀун ду цигахь дийцина. كيف تراه ساطعا غباره والله فيما يزعمون جاره. وقال راميها بالمنجنيق. ХӀара хӀинца, хӀара аьлларг хьалха могӀа балина ву. كيف تراه ساطعا غباره والله فيما يزعمون جاره, аьлла. Хьаж цӀа чохь болчара и аьлча, но хьаетташ волчо элира боху: وقال راميها بالمنجنيق. Катапульт тухуш волчо. قطارة مثل الفنيق المزبد أرمي بها أعواد كل مسجد. Яъни, жемчугаш кхуьйсуш ву ша, оха чу кхуьйсина, яъни, кепа чу дохуш. Детташ жемчугаш ду ша, оцу хӀора, оцу маьждиг мостагӀашна етташ ву ша. Яъни, шайн иӀтикъад, убеждение разное нисъелла, яъни, динехь убеждение разное лаьцна церан, паччахь мила хила везара, къуьйсина летта бу уьш цигахь. Юха, قيل, аьлла боху, فعل الحجاج, оцу Хьаджжадж ибн Юсуф Сакъафичо динарг, كان, и хилла, بعد استقرار الدين, дин сецна даьллачул тӀаьхьа, уже дин хӀун ду нахана хиъначул тӀаьхьа. فاستغنى عن آيات تأسيسه. Цунна бух хӀоттабар аяташ кхачаме ду, яъни цигахь аяташ оьшуш дац хӀинца дохийча, догахь КаӀба, хӀинца дин дӀахӀоттаза ду, цундела Дала динан бух хӀоттош лардира иза. ХӀокхахь дин дӀахӀоьттина даьллачул тӀаьхьа халифа волуш, хилафа йолуш, тӀаккха оцу хан чу асхьабаш болу хан ма ю иза. وأصحاب الفيل كانوا قبل ظهور النبوة. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, гучувалале хилла ду асхьабул фил. فجعل المنع منها آية لتأسيس النبوة. Уьш бух тохар Дала шен пайхамар ваийтарна бух буьллуш, асас юьллуш, бух буьллуш Дала уьш бух тоьхна бу. ومجيء الرسالة, бусалба дин гучудаларехь, элчанал гучудаларехь, и хьадале Дала бух буьллуш бух тоьхна бу уьш. على أن الرسل قد أنذر بهدمها فصار الهدم آية، ولذلك اختلف حكمها في حالتين، والله تعالى أعلم. ХӀинца хӀокхахьа хецдити цу вопрос шина хьолехьа, хьукм дина цунна Ӏелам наха бекъабелла. И Хьаджжадж ибн Юсуф Сакъафис дуккха хӀуманаш тарихехь цунна тӀеяздина ду. Иштта хилла ву, вуьшта хилла ву, асхьабаш байина, цо боьха саг хилла, иза сийна цӀе хьалийна. Йиллина сийна цӀе, шу цхьацца убежденеш царна. Цу цхьаболчара ма боху, цу цхьаболчара, даже хӀинца каро цунна неӀалт бохуш волу стаг. نسأل الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة. Иза бакъ ду, цо дуккха адамаш дайина. Цо сахьаби вийна, яъни Ӏабдулла ибн Зубайр сахьаби ма ву иза. Цуьнан нана Абу Бакр Сиддикъ йоӀ Асма ю. Цуьнан нана Асма бинт Аби Бакр. Цуьнан да Зубайр бин Ӏаввам ву. Элчан, Ӏалайхиссалам, шича хилла ву. ХӀунда Зубайр бин Ӏаввам нана, Зубайр бин Ӏаввам нана, Элчан, Ӏалайхиссалам, ден йиша хилла, Ӏабдул-МуттӀалиб йоӀ. И Зубайр кӀант Абу Бакр Сиддикъ йоӀ хилла-кх Зубайрехь. Цаьршинна доьзалхо ву иза Ӏабдулла ибн Зубайр. Дуьххьара хӀижрат дина Мадинате дӀавахча дуьнен тӀе даьлла бер ду иза, радияллаху Ӏанху. Цундела сигӀару сахьаба олуш ву, кегий сахьабаш. ХӀунда аьлча дуьххьара хӀижрат дина дӀабаханчу хенахь, эцна дуьнен тӀе ваьлла. Элча, Ӏалайхиссалам, дӀакхелхачу хенахь тӀаккха цуьнан 10 шо иштта хилла иза, кегийчу берех хилла иза. Иза и Ӏабдулла ибн Зубайр, цхьадолу тарихехь Ибн Касирс, ТӀабарис шен тарих чохь, Ибн Касирс Бидая Нихая чохь, бакъонца хилла а ву и халифа, цхьаболчарах хулафааш хилла ву иза, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха цхьаболчара вуьшта дийцина, АллахӀ Далла дика хаьа нийса дерг. Цигахь вай вопрос дац, и Къайсар халифа бакъонца мила хилла иза. ХӀеттахь цара къийсина, цара дийцина вопрос ду иза. Иза Ибн Зубайрс халифа ву ша аьлла, бархӀ баттахь халифа ма лаьттина. ДӀогахь Шемахь халифа Ӏабдулла ибн Марван ву, хӀокхахь хӀара ву, юха цкъа эскар даийтина, хӀокхара цкъа уьш перебить бина. ШозлагӀа Хьаджжадж ибн Юсуф Сакъафи хьалха а ваьккхина, Ибн Марвана эскар даийтина, хӀара Зубайр эшо. ХӀокхара тӀаккха позици ХьаьжцӀа чохь лаьцна, КаӀбат чохь. Кхеран Ӏалашо хилла яц цигахь ХьаьжцӀа дохо, ХьаьжцӀа муха дохор ду цхьаммо? ТӀаккха и цхьаболу Ӏеламчу наха, и бакъ дац аьлла, мунжаникъ тоьхна а, дӀахӀиттийна хилла цига, хьаяьлла катапульташ. Делахь ХьаьжцӀа чу тоьхна яц уьш. Даже керта кхийсинехь ХьаьжцӀа тӀе кхетта яц аьлларш бу. ТӀаккха къийсина вопрос ду иза, гӀоле дерг а, и ца тоьхна боху гӀоле хила мега. Аллаху аӀлам. ХӀунда аьлча и цигахь дуккха нахана гина ду иза, адамаш тешал дина. Хьаджжадж ибн Юсуфана тӀе дукха хӀума дийцина тарихо. Инзаре дукха хӀума, вайта дай кафир ву, бусулба дин чохь миллат чуьра араваьлла баххал. Иштта дац иза. Иза дика цуьнан тарих Ӏамийчи, цуьнан сират ешчунна хуур ду иштта доцург. Шен цхьа моьттуш, цхьа цуман тӀехь Къуръан чӀогӀа лардеш стаг хилла иза, Ӏелам стаг хилла иза, дика хӀуманаш инзаре дукха хилла иза. Цхьа бусулба йиша Индехь, цуьнан заман чохь. Хьаджжадж ибн Юсуф Сакъафи, бусулба эскарш тӀехь волуш, захид хилла, дуьне дӀатесна, шен мел дукха ахча хилар, цӀаллийца ахчан лай хилла вац, дика хӀуманаш дукха ду цуьнан. Вон хӀуманаш ду Ибн Зубайр урс хьаьхна вевийна, распятие дӀатохийтира, дуккха бусулба нах байийтира. Яъни шен пачхьалкх латтош ву ша бохуш, оцу тӀехь беш хилла цо тӀом. Ша тӀехӀоттийна долуш долу эскарна шога хилла, инзаре шога. БӀаьрг негӀар ца тухуш, туьтта дӀайоккхуш хилла цо адам. Даже байт хьаялаелла олий, лугӀат лардеш цо, хийлаза хьадис даӀиф дийцча, бух хьабалабелла, бух ца карийча, корта боккхуш, оцу хьуьйцуш ву. Яъни ташаддуд чӀогӀа хилла цунна оцу хӀуманашка. Къуръан лардарехь инзаре чӀогӀа хилла иза. Къуръан тӀехь хьаьрк нийса ца тоьхна аьлла, цхьана дӀогахь цхьамма и Эркегаш беш ваьлча, Ӏавалавелла вала хьалавоккхий. Вопросаш цуьнан кӀезиг хилла иштта нахаца, барт дӀабоккхуш хилла цо. Хьаджжаж ибн Юсуф шога чӀогӀа хилла, яъни цо байинчарах асхьабаш бу, табиӀинашах СаӀид ибн Джубайр ву, рахьимахуллах, и вийначул тӀаьхьа кӀирнах а ца ваьхна Хьаджжаж. Ша лечу хенахь цо доӀа дина: «Я АллахӀ, кхо вийначарах ша тӀаьххьара вехьа». ТӀаккха и вийначул тӀаьхьа хӀора дийнахь СаӀид ибн Джубайр го шена бохуш, хьераваьлла иштта велла ву иза. Хьаджжаж. Ай, Хьаджжажа диканаш дукха ду цуьнца, вонаш дукха ду цуьнца. Делахь, иншааллахӀ, диканаш дукха хилла Дала къинхетам дойла цунах. ХӀунда аьлча Хьаджжаж ибн Юсуф ас-Сакъафи ал-муфтара Ӏалайхи, ал-Азхари волуш цхьана Ӏелам-стага яздина, иштта жайна ду шуна, Дарус-Салам шена Хьаджжаж везаш луучунна, цо бина болуш болу дика белхаш буй, Къуръан лардарехь а, суннат лардарехь а, бидӀат волчу хенахь хьахо стаг ца вахьарехь а, шайгара хӀуманаш юкъадахар цо дагадаийта ваьхьаш стаг ца хилла ша Ӏаччохь. ТӀаккха цо хӀуманна бух хӀоттабе волуш хилла, ца хӀоттийначул тӀаьхьа туьтта дӀайоккхуш хилла. Къамел кӀезиг деш хилла цо иштта. ТӀаккха бусулба нахаца общий хьалаьцча, давлат, пачхьалкх чохь а, Умави паччахьаш шайна хьалхаваьккхина а ву эскар. Эцу агӀор раз тохьуьйтуш цхьа а да ца хилла, къинхетам, сахьаби вари, и вари, важа вари, авлия ву, дика стаг хӀума. Движущий объект уничтожить. Дуьхьал йина, вопрос иштта лаьцна. Цунна и хӀун Ӏалашо ю, и пачхьалкх низам гал ца далийта, ша тӀехӀоттийна валахь, шен болх беш ву ша, иштта оцу кхетам тӀехь. Ша бакъ ву бохуш дина а ду цо, ша долу, ша дина. Цуьнгара мел дийлина гӀалаташ, цо вон мел динарш, ша бакъ ву моьттуш, таъвил санна дина а ду цо, моьттуш хилла цунна ша бакъ ву ца хилла. Хьасан ал-Басри, рахьимахуллах, цо хӀора ша ламаз тӀехь неӀалт олуш вара цунна. Цуьнгара болчу бохаман дуьхьа. И велла аьлла шена хезачу хенахь Хьасан ал-Басрис АллахӀана шукран сужуд деш вуьжура ша маьждиг чохь кхаъ хилла, оццул хазахета Хьаджжаж велча. Даим цуьнан цӀе яьккхича, «ЛаӀанахуллахӀ» я «КъаббахьахуллахӀ» олуш вара ша аьлла Хьасан ал-Басрис, цул тӀаьхьа гӀенах веара шена. Дала гӀенах гайтира шена Хьасан ал-Басрис. Иштта, я Хьасан, шен цӀе мосса йоккхуш шена суд ма йихьа. Ша хьакъ дерг шен догӀург Дала шена делла хьуна эхартахь. КхидӀа дерг тӀех ма вала шена. Иза цул тӀаьхьа дуьйна цкъаллиг цкъа цуьнан цӀе яьккхича, вон дерг аьлла вац ша цунах Хьасан ал-Басрис. Дера, цуьнан дика хилла долу хӀуманаш дийцина, цуьнан вон хилларш Ӏаддуьтур ду вай, иза дӀадаьлла хӀума долу дела. И Хьаджжаж ибн Юсуф Сакъафи, цо бусулба дин лардарехь чӀогӀа хилла, ревный олу вай цунах, цхьа гӀайрат чӀогӀа йолуш хилла бусулба динца. ТӀаккха шен тӀехӀоттийна йолу мансаб инзаре чӀогӀа ларъеш хилла ма дийццара, иза хьалахь хилла иза чӀогӀа. ТӀаккха хутбангахь хьала а волий, стоьмаш хилла моьтту шена олуш хилла цо, балагӀат чӀогӀа йолуш ма хилла, инзаре шиӀр, балагӀат. ХӀокху чохь шена го, цхьацца стоьмаш хилла аьлла, хьалахьо хан тӀекхаьчна, яъни коьртера хьалахьо. Хилла боху гуллу, туьтанаш уже семевлла, шайна ца хууш уже дийца бевлла нах уже билгалбелча, хутба деш хилла цо. И хилла долу стоьмаш хьалахьо веана ша, и дӀалахьош хилла цо цу чуьра нах цхьацца дӀа а буьгий, ира хилла девлла коьртера дӀадохуш хилла. Иштта кхечу цуьнан хутбанаш, шух говза цхьацца хутбанаш ду цо ша корта баккха веача олуш. Масане корта бу базбелла белш тӀехь лелайо. Ша паргӀат воккхур ву иза. Лела ца луш ву, уже корта боккха хилла боху. Ша гӀо дийр ду хьуна, корта дӀабоккхуча. Иштта цхьацца забарш хилла цуьнан шен дагахь. Цунна забар яра, лечун баш забар яра. Хьаджжаж ибн Юсуф Сакъафи, цуьнан диканех цхьаъ хьахо ду вай. Индехь, хӀетахь Индехь хьаяккха йолу хан ю. Цигахь цхьа бусулба йоӀ индиллина яа цхьа раджа, раджа вуй, раджаш ма барий, цо йийцина мансаб санна ю. Оцу цхьана махараджо, цигара бусулба йоӀ, цхьанхьа шаьш тӀелеттачохь йийсар дина дӀайигна, дӀайигна йолу йийсархо, и бусулба йолу йоӀ, цунна Хьаджжаж вуьйцуш хеза, халиф вуьйцуш хеза, бусулба хилафат чу ма буьйцуш, цига цхьана баханчохь бисина болу бусулба нехан цхьана юьртана тӀелеттачохь, и бусулба йоӀ караяхна, и караяхна оцу раджо, церан титул ю иза, церан хьолан дай, церан паччахь Индехь. Цо дӀайигна аьлла хезна, ша дӀайигинчу хенахь, тӀаккха и дӀаюьгуш йолу церан хӀун хуьлу, лайш чу боьттина церан клеткаш тӀехь а тосуьйту, хьалха декъаш ма вий нах. Цу чохь цхьана базар кхаьчча, бусулба нах цига йохка-эцар еш бахана болу тажиршна, и дӀаюьгуш, йохка-юьгуш лай гина, бусулба ю аьлла цо, ТӀаккха мичара шу иштта цуьриг кхатожийна тӀом бина цига хьалаьцча царна юкъахь случайно нисъелла ша, иштта дӀаюьйгуш шу ша бусулбачу нахе, яъни, орца доьхуш, дӀайигна кхуза хӀокху таджири дам ма дац, хьо гераш цунна чу дӀахьоьхуш лай. И йоӀа лай, оцу Раджо хаза йоӀ ю аьлла, шена долу яьккхина, шен къасре чу дӀайигна хилла. И Хьаджадж бин Юсуф Сакъафичун хьакхеттачу хенахь и къамел, хӀинца долчу ахчанца, масала, дагардичи, миллионаш цхьа, миллион олуш хилла дац, эзар, эзар олуш хилла цара, тысяча раз тысяча. 70 миллион герга дашо ахча доьхкина боху оцу стага. Инзаре ахча ду иза, тахана а хӀинца а тахана 50-60 миллион долларов ахча, даже 10 доллар духкур долуш стаг ца а ван дукха. Шен гӀуллакх дацахь, лично шех Ӏотталуш вопрос ца хилча, кӀезиг хуьлу адам, нехан, масала, бусулба йиш хьалаьцна, чу йоьллина аьлчи, тахана кӀезиг кабар ву хьуна ара а ваьлла, и тайпа болх беш уьш. Буй, масала, хьакъикъатан долуш дерг ду иза. Цу хенахь лер адамийн ийманний хӀинций чӀогӀа башха долуш ма дуй. ХӀунда аьлча оццул къиза тӀебогӀуш, боху воллуш волу Хьаджадж ибн Юсуф Сакъафи, цунна хезачу хенахь Индехь Раджо бусулба йоӀ хьалаьцна аьлча, инзаре ахчанаш кхоьхьуш, нах оьгӀуьйтуш, и полный кӀелхьаръяллалц охьахиъна а вац боху. СадоӀуш, кӀеда матта дӀавижина а вац боху, йоӀ араяьллалц. Полный освободительный халифат, хилафат чу хьакхетталча, ша кӀедачу метта дӀавижур вац аьлла, чӀагӀо йина. Ана иштта стаг а хилла иза, оцу хӀуманаш, дика хӀуманаш тӀехь. Инзаре миллионаш харжина цо, йоӀ араяккха гӀерташ. Тахана и ле сиха далле, цу диканаш хьахийна дикачунна шен хьакъ дӀадала ма деза, и вочунна эр ду вай, вониг хьахош хьажа, иза дина цо нийса дац уьш. Вай цунна вонаш дуьйцуш дац. Делахь цунна дика долу хӀуманна шен догӀу хьакъ дӀадала деза. Оцу Хьаджадж ибн Юсуф Сакъафиса, тӀаккха Ибн Таймияс, рахьимахуллахӀ, цо аьлла, иза мунжаникъ тохар хьаьжцӀа чу кхетта яц, тӀаккха цу керта а тоьхна, цу кертахь нах байина аьлла. Хьаджадж ибн Юсуфс цхьаммо адамо, бусулба волуш волу стаго КаӀбе тӀе хӀужум цкъа а йина яц аьлла Ибн Таймияс, ира а волий ву. ТӀаккха цу кертахь вай ма-аллара байа а байина уьш, хьалаьцна. Иза вай заманахь хилла ма ду, хӀинца, 80-й год, со винчу шарахь хилла. 80-й годехь, 9 январехь хилла кхуза хьаьжцӀа кертахь хьадиса, но Ибн Баз, рахьимахуллахӀ, цуьнан ученик волуш, Мухьаммад бохуш цхьа Ӏелам стаг хилла иза, цуьнан мутаӀеллимех волуш. Ша Махди ву аьлла, гӀо яьккхина цо. Махди ву аьлла, чу бахана КаӀбе чохь гераш дӀай-схьай а тухуш, хьажой бойуш, хӀума хилла-кх цара хьаьжцӀа дуьйцуш долуш, 80-й годехь, 9 январехь хилла ма ду иза. Эскар ца, цу хенахь хилла волу паччахьо, Ахадо, эскар чу а хецна, гераш а тоьхна цигахь, и Ибн Баз мутаӀеллим волу и стаг вийна, цуьнца берш байина, хьаберш хьалаьцна. Но къиза гераш дӀасатоьхна-кх цу чохь. ВогӀийна КаӀбе гонда, цу цӀе тесна, цхьацца маьӀнаш вогӀийна, байина нах цӀе яхьани. Цхьаммо ма ца аьлла, КаӀба дагийна аьлла паччахьо. Яъни, КаӀба даго йина, Ӏалашо йина операци яц. ХӀокху ша Махди ву аьлла, вала, Махди иштта хуьлуш ма вац, со ву аьлла, хьавала. Цуьнан шен цхьа белгало хила йиш ю. Делахь дика стаг хилла боху иза, Ӏелам стаг делахь, цхьа шаьрга метта хилла цуьнан кхеташ. Ша Махди ву аьлла, гӀовгӀа яьккхина, адам дӀа тӀехьаьлхина, КаӀбе чу вахана, оборона лаьцна, тӀаккха Махди ву вац, хьажа тӀе ма бахийтиний нах, Ӏелам нах. Давай, Махди вац. Хетаделла. Делахь, цо дуьхьало йина, герз охьа ца диллина, цара дӀа-схьа а тоьхна, хӀинца хан ма ю, 30 шо. Герз тоьхна уьш бег байина цу чохь, цхьаберш хьалаьцна. Цул тӀаьхьа байина уьш. ТӀаккха цу чу герз ма тоьхний бахийтина болу эскаро. Ца тоьхна, хьаьжцӀа чу тоьхна ма ду герз, арадеттарш герз ду, уьш бусулба нах бу, хӀорш бусулба нах бу, дахийтина эскар, керста нах ма бац цига. Французский легион хилла аьлла ду цигахь, ца чу бахийтинчу хенахь. Цхьаберш наёмникаш буй. Делахь бусулба нах приказ долуш, бусулба нах юкъахь болуш операци, бусулба нах хьалабайбуш вистийна ма ю КаӀба чохь. ХӀокхаьрга иштта хуруж яйта паччахьна дуьхьал а бевлла, церан хӀун хилла, ша веана Махди ву, массо а пачхьалкхашна мел болу паччахьашка, бусулбачу нахе шена байӀат де, ша Махди ву, со хьенех динарг, минех динарг ву, аьлла, КаӀбе чохь оборона лаьцна, масийтта дийнахь ма лаьттиний, аравала, дӀавала, хьашт доцу тӀе нах бохуьйтуш, ма леладе гӀуллакх. Юха а ца ваьлла, тӀаккха СаӀудехь болу Ал СаӀуд уьш нийса баьхкина бац, власть уьш байа беза, уьш Америка куьйга кӀелахь бу, уьш цара хӀара дина, важа дина аьлла такфир дина, уьш дӀабаха беза аьлла, оцу хӀуманца гӀаттам бина цо. Но делахь а Махди вац, кхин дац, цунна гучу даьлла тӀе а тоьхна, уьш байа а хилла. ТӀаккха иштта дирзина цу чохь герз тухуш. Вай ала гӀертарг хӀун ду, цу чу герз тоьхча, оцу КаӀбе хьалха а волуш дӀа а ваьлла, пулемёт хьаетташ хилча, конечно, цунна тоьхча, цунах чекхъяьлларг, цунна тоьхна лач кхеттарг, оцу КаӀбах кхетар ма ю иза. Цхьанне Ӏалашо ма яц КаӀба дохо. И Ӏалашо ю цигахь, я цу чуьра нах ликвидаци яр ду. Яъни, и ма ю церан Ӏалашо. И санна хӀокхахь Хьаджжадж ибн Юсуф Сакъафис динарг иза ду. Яъни, Ибн Зубайри цуьнан шен дуьхьал яьлла сопротивлени дӀаяккха, чу герз тоьхна цара, байна цара, иштта элетта, хьаьжцӀа дохо гӀерташ цхьа а ма ца хилла. ХьаьжцӀа дӀадаккха гӀерташ цхьа а ца хилла. Ткъа хӀокхахь кхо аьлларг, Хьаджжадж ибн Юсуфса кхузахь цо йиллинера, манджаникъ Ӏалайхьа цу тӀе йиллина бохург, тӀаккха, может, тоьхна ца ала гӀерташ хир вара, Ибн Таймин раъй ма ю цигахь, тарихашна массанхьа хьаьжна, и кхета а кхетта, и доьхна бохуш, агӀо охьайоьдна бохуш, хӀума цхьанна меттахь достоверно гина дац шена. Керта тохар ша ду, цӀе тохар нах бан яра. Но хьаьжцӀа хьежа а еш, цу тӀе цхьаммо ма йиттина яц аьлла. Ибн Таймияс аьлла, цул тӀаьхьа, цул хьалха дуккха Ӏеламнаха аьлла. Делахь цу тӀе йиттина хьаьжцӀа гӀобба пенаш охьа а дужина, юхадина бохуш, иштта къамелаш тарихехь долуш ду уьш. Дуккха. Цунах нийса дерг АллахӀана дика хаьа. Но хӀокхахь ала гӀертарг, АллахӀ Дала КаӀба Абрахатах лардина уьш хӀаллакбар. ХӀокхахь Хьаджжаджах хӀунда ца лардина аьлча, хӀетахь бусалба дин дӀахӀоьттина а дацара Абрахат вогӀучу хенахь. Хьаджжадж вогӀучу хенахь бусалба дин дӀахӀоьттина а ду, кхин цкъа хьаьжцӀа дохо Ӏалашо йолуш дина а дац цигахь. Иштта йоккхур ду вайн бохург. ХӀара аьлларг Маварди ву, рахьимахуллахӀ. КхидӀа: ولما انتشر في العرب, юкъахь даьржинчу хенахь, ما صنع الله تعالى, Дала динарг, بجيش الفيل, оцу фил эскар. تهيبوا الحرم وأعظموه. Хьарам чӀогӀа лерира наха, ларам бан буьйлабелира адамаш цунна, وأعظموه, и доккха дира цара, деза дира цара. وزادت حرمته في النفوس, нехан дегнаш чохь цуьнан хьурмат сов делира, ودانت لقريش بطاعة. ТӀаӀатца, яъни муьтӀахь хила буьйлабелира нах царна. وقالوا, цара элира: أهل الله قاتل عنهم وكفاهم كيد عدوهم. Наха иштта дийцира Къурайш хьал. ТӀаккха Делан охӀла ду иза. АллахӀ Дала ша бошъелла царна тӀелеттачаьрца, царна тӀелеттачаьрца тӀом бо хууш ду. فزادوهم تشريفا وتعظيما, сийлаллехь, дозаллехь совбевлла уьш. وقامت قريش, тӀаккха Къурайш дӀабуьйлабелира, لهم, царна, шаьш лоручаьрца, بالوفادة, хьошалла дарций, والسدانة, церан гӀуллакхе хьажарца, والسقاية, царна замзам хи малош. Къурайш дуьхьал и болх беш хилла. Вифада бохург ду, مال تخرجه قريش, арадоккхуш хилла долу даьхни ду иза, في كل عام, хӀора шарахь, من أموالهم, шайн даьхнаш. يصنعون به, цара цуьнца деш طعاما, кхача, للناس, нахана, أيام منى, Мина деношкахь. فصاروا أئمة ديانين, динехь хьалхабевлла имамаш хилира уьш царна, وقادة متبوعين, нах шайна тӀаьхьа бовлуш хьалхабевлларш хилира уьш, وصار أصحاب الفيل, масал хилира оцу асхьабул филах في الغابرين, тӀаьхьабогӀучарна, ойла йичарна. قال شيخ الإسلام ابن تيمية боху, رحمه الله: قد تواترت قصة أصحاب الفيل, оцу асхьабул фил дийцар мутаватир ду, яъни эзарнашкахь, эзар-эзарнашкахь адамаш передавать деш, Ӏаш шеко йоцуш бакъдерг ду и боху цо. وأن أصحاب الحبشة النصارى, уьш, асхьабул хьабаша, цигара баьхкинарш, насараш бара уьш, ساروا بجيش عظيم, доккхачу эскарца баьхкина, معهم فيل, шайна хьалхадаьхна пил долуш, ليهدموا الكعبة, КаӀба дохо, Ибн Таймия вора дуьйцуш. لما أهان بعض العرب, Ӏарбой цхьаболчара сийсаз динчу хенахь كنيستهم التي باليمن, Йеменехь йолу церан каниса вай дийцина долу бехъяра. فقصدوا, царна лиъни, إهانة الكعبة, сийсаз дан, وتعظيم كنائسهم, шайн килс хьалаяккха лиънера царна. فأرسل الله عليهم, Дала царна дагӀийтира طيرا أبابيل, тобанашкахь олхазарш, أهلكهم عامتهم, уьш берриш хӀаллакбира Дала. وكان ذلك, и хилла и доьжна, عام مولد النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар винчу шар чохь. وكان جيران البيت مشركين. Оцу хьаьжцӀан цӀа гондахьа берш мушрикинаш бара, يعبدون الأوثان, жӀаршна Ӏибадат деш. ودين النصارى خير منهم. Насара дин гӀоли ма дарий, васани динел. فعلم بذلك أن هذه الآية, цунах вайна хаьа хӀара аят билгало, لم تكن لأجل جيران البيت. Оцу хьаьжцӀа гондахьа болу къурайший, церан дуьхьа хилла дац шуна хӀара ала гӀерта вай боху цо. حينئذ, оцу хенахь. بل كانت لأجل البيت, оцу хьаьжцӀийн дуьхьа дара иза. Цу гондахьа Ӏаш болчу мушрикийн дуьхьа дацара, хьаьжцӀийн герга дара. أو لأجل النبي صلى الله عليه وسلم, я пайхамаран дуьхьа дара иза. الذي ولد في ذلك العام, оцу шарахь вина волу, عند البيت, юххехь, أو لمجموعهما, я иштта, я ший цхьаьний хилла бахьана дара. Хьаьжица Элча, алейхиссалам. وأي ذلك كان فهو من دلائل النبوة. Иза хир иза, муьлххачу агӀор и пайхамар, алейхиссалам, валар билгалонех дара иза. فإنه إذا قيل, вай аьлча, إنما كان آية للبيت, оцу хьаьжин цӀена билгало яра иза, وحفظا له وذبا عنه, цунах и лардар, Дала лардар, цунах мостагӀа вухатохар, хьаьжин цӀа бахьана дара и, шаллакбар аьлча. لأنه, и долу дела, بيت الله الذي, и цӀа, بناه إبراهيم الخليل, доьгӀна долу. وقد علم أنه ليس من أهل الملل من يحج إلى هذا البيت ويصلي إليه إلا أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Пайхамар умматехь болуш болу нах, цара къилба а лаьцна, цунах берш бай, ма бац хьаьж деш тӀебаханарш бай, хьалха леринарш, цхьа а дин долуш бацара мушрикаш. Амма элча вара иза, алейхиссалату вассалам, فرض حجه والصلاة عليه, цу тӀе вирзина ламаз дар, цигахь хьаьж дар фарз дина элча вара иза, саллаллаху алейхи ва саллам. ХӀетахь и валлалц иштта хилла дацара иза. Иза байт дуьхьа хила мега иза. Аьлла, аьлла. Я ший цхьаьний хила мега иза. Я элча, алейхиссалам, ларвар дуьхьа, хьаьжин цӀена дуьхьа, Ибн Таймийяс ма аллара. Цунах фаваид шу вайн хи, Дала хьадисатул фил хӀун дина, фил, Дала ваша баьхкина долу эскар эшадар, КаӀба шен даздар дуьхьа, цхьаболчеран арахь иштта дуьхьа. Я цхьаболчара ма аллара, элча, алейхиссалату вассалам, кийрахь волуш волу, Мавардис ма аллара, и ларвар дуьхьа. Я Ибн Таймийяс ма аллара, я цу шинне дуьхьа, я хьаьжица, элчанна, алейхиссалам, ларвар дуьхьа. Дала юхатуьйхира царах мостагӀа шена йолуш йолу чӀагӀо. ТӀаккха, وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.